Nyan teuma nyan jih, tapeugah meukubo-kubo ya bah. Aneuk imén jih geujak ayah, ngon yah, geukheun ma keuh kurang aja kah. Hék ka geupidato teungku, bak khutubah nyan geupeugah mantan main chip, dak lagèe asèe ya kah. Lagèe asèe jih. Nyang meunyoe na asèe yub moh itu asèe, ikan mah HP nyang teungku itu. Kau paléh teuh ngon asèe? Kau paléh awak main chip ngon asèe? Ha? Beutôi, soe paléh awak meukat main chip ngon asèe? Ya, awak nyan geubek beuralô lé. Meunyoe lôn peugah, cit ka nyak preh kèe bak jalan. Nah, meunan. Meunyoe meunan Teungku, nyoe keu iman, tanyoe ureueng meuiman, rupanya Teungku meunyoe na iman lam até, ya, lagèe haba ceurita bunoe, watèe tapeugah agama, lagèe haba nyang hana susah. Lagèe tapakat eungkôt tamong lam ie teumpat droe maséng-maséng. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi nyoe lôn peugah keu Maulud, walaupun karena pernah lôn peugah-peugah, taulang jih lom. Rupanya pakon tapeugét Maulud, kelebihan Maulud nyoe luar biasa. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watèe nyan gobnyan sebagai, meunyoe bahasa geutanyoe, gubernur lah, watèe Khalifah Harun Ar-Rasyid. Meunyoe jameun khalifah tu, khalifah nyang pemimpin. Rupanya na sidroe aneuk miet muda. Aneuk miet muda nyan, asai ka itamong buleuen Maulud, kok seunang até keu Maulud. Seunang that-that jih keu Maulud. Seunang jih karena jih ureueng gasien Teungku, asai Maulud, imita bajèe nyang gleh lam kawan. Ieu bajèe nyang gleh lam kawan nyang gèt bacut lah meunyoe basa tanyoe. Rupanya isôk sabe bajèe nyan. Asai ka buleuen Maulud, ka sôk bajèe barô jih meunyoe basa tanyoe. Bajèe barô meunurot jih. Rupanya jih meunyoe basa jih peugleh-peugleh droe, asai ka Maulud ka, meunyoe ôk panyang koh ôk, meunyoe ukèe panyang peugleh ukèe-ukèe. Ha, meunyoe barokon hana minyeuk wangi, meunyoe basa tanyoe boh minyeuk-minyeuk wangi, tapi karena kecintaannya kepada Nabi. Rupanya nyang keu lagèe nyan sabe aneuk muda nyan, bak seunang keu Maulud, jih ureueng gasien Teungku. Bak saboh watèe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Hana soe jak, manyèt ka teutiek inan. Rupanya ka keuh ka sikhan uroe manyèt inan. Geudeungoe teuk su lé ureueng i langèt su, i langèt su. Meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azib indi. Ya, meunyoe basa tanyoe, ya ahlul Basarah, hai ureueng nanggroe Basarah. Kebetulan kejadian di nanggroe Basarah. Ihdaru, beudôh hadir lé gata. Jak lé gata, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Dikira wali Allah nyan. Fa innahu azib indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyan meunan su i langèt. Ubena ureueng Teungku geuteubiet mandum geujak dong bak jalan. Geukalon u langèt, ka keuh kalon mantong hana deuh ureueng. Su sagai. Ka keuh mandum meukalon-kalon mulia teuh bak saboh gampông. Geubeudôh ureueng Teungku geujak cok u manyèt aneuk muda nyan, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumayang, geuseumiyueb lagèe haba basa tanyoe inoe. Lheueh geutanom-tanom, rupanya teuk malam, ban saboh gampông geumeulumpoe. Ban saboh gampông lumpoe lumbung. Tahu lumbung, Bu? Ha, lumpoe, kon lumpoe beusambung. Lumpoe masal meunan. Rupanya ban saboh gampông saban lumpoe. Sangkira na ureueng bloe buntut watèe nyan, mandum keunong. Payah plueng toke ukuran. Na ié bayeue ngku, mandum keunong. Saban lumpoe geuban saboh nanggroe, saban lumpoe nyoe cerita lam kitab, meunyo hana patéh cerita lam kitab. Rupanya mandum geulumpoe lé ureueng, saban lumpoe geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana. Cukôp lagak istana nyan. Bajèe aneuk muda nyan cukôp lagak, bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, makanan aneuk muda nyan cukôp mangat-mangat. Ubena ureueng lam lumpoe mandum geuteumanyong bak aneuk muda nyan dan saban tanyong, "Ya fata, bima nalta fa hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubihan nyang lagèe nyoe rupa? Jiseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," ngon peurayeuk maulud Nabi. Teukeujot ureueng mandum ubena. Geukalon istana jih lagak that-that, bajèe jih lagak that-that, dumpeue hayeue that. Ijaweueb deungon peurayeuk maulid Nabi. Geutanyong lé ureueng mandum, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara ka peurayeuk ikah? Ya, geutanyong kiban cara ka peurayeuk. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ya, tajammali dengan bahasa geutanyoe kiban takheun dengan bersolek. Bukan takheun bersolek, berhias. Ya, tai tamong buleuen Maulud, kuhias-hias droe ku. Kusok bajée barô, kupeugleh-peugleh droe, kucinta ku keu Nabi. Rupanya gara-gara bak sok bajée barô, peugleh-peugleh droe, cinta kepada Nabi, maka nyoe keuh nyang geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga, ya. Maka pakon ureuëng geutanyoe peugét lagée nyoe, lagée pesta, geutanyoe sang keu lagée nyang ta-eu teumpat nyoe, keu aneuk bupati meukawen. Ya, rupanya nyan ban cinta ureuëng nyang na di bungkah nyoe keu cinta geutanyoe kepada Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe nyang keu uroe lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi teungku, hana laén. Ipeugah lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe gét teungku, gét lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Walaupun teuta-eu sejarah lahé, suasana keadaan watée nyan lahé Nabi ngon Lailatul Qadar karab saban. Ya, peue karab saban. Teuh Lailatul Qadar, tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulée na mi? Kadang meubulée dan bui beudôh. Tanazzalul malaikatu warruh, treun malaikat. Warruh, peue ruh nyan? Ruh nyan na nyang mentafsirkan malaikat, malaikat nyang laén. Warruh Jibril. Na nyang peugah malaikat-malaikat nyang mulia. Jibril, Mikail, Israfil, trok bak malaikat nyan geutreun geujak peumulia Nabi geutanyoe. Ya, teuh lahé, teuh malam Lailatul Qadar. Rupanya malam Lailatul Qadar treun malaikat. Teuh lahé Nabi lagée nyan cit. Treun ubena malaikat, treun tanazzalul malaikatu warruh. Ahli nyan budia-budia dari treun mandum teuh lahé Nabi teungku. Geujak peumulia Nabi geutanyoe. Teuh Lailatul Qadar kan seungab, kan? Geupeugah teuh Lailatul Qadar teungku seungab seungu, angén hana leupie that, su'um hana su'um that, binatang seungab hana imeusu. Teuh lahé Nabi lagée nyan cit. Teuh lahé Nabi meusaboh binatang hana imeusu, seungab mandum. Teuh lahé geutanyoe asée meudroe yup moh. Geutaparoh asée nyan, iplueng asée nyan, ipakat asée laén, heboh tu, isa lom, yak meudroe lom keunoe. Nyan meunan teuh lahé nyoe. Teuh lahé Nabi teungku seungab, teuh lahé Nabi hana ureuëng mo. Bina Iblih meusaboh hana ijak keunan. Watée hana ijak Iblih, ubena Nabi lagée nyan tu. Watée hana ijak Iblih, hana iputa bak pusat tu, hana iputie bak pusat. Teuh lahé tanyoe pakon taklik. Karena teuh lahé tanyoe ijak Iblih iputa bak pusat, iputie bak pusat. Nyang keujeuet teuh ban lahé tanyoe geukoh dalam pusat bilée. Ya, neukalon. Iman tu murung klik. Dan watée taklik saban klik. Ureuëng Aceh teuh geuklik, ua, ua, teuh ban lahé, ua, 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 teuh lahé awak Jawa, ua, teuh lahé awak Inggris, ua, teuh lahé awak Arab, ua. Padahai bahasa laén, bak klik saban kan. Kadang ulih laén bahasa keu laén teuh taklik, awak Aceh, ua, ua, awak Jawa, pi riko congono, pi riko congono. Teuh lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, teuh lahé awak Inggris, I love you, I love you. Tapi ternyata teuh lahé tanyoe mandum ua, ua, ua. Tanyoe aneuk miet klik, kon aneuk miet mantong klik tanyoe. Teuh lahé tanyoe teungku kon aneuk miet klik, mai awai lom klik. Awai klik mai, kalau lahé ka taklik. Aduh. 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 Nyang meunyoe na ureuëng jak diak tanyong teungoh ngoh lom. Beutôi han lé, han lé, han lé. Ae pulé. Teungoh sakét. Teungoh sakét. Watée lé lahé, plak lahé, tanyong kiban lom, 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 lom. Maka geutôi lé ureuëng, na ureuëng keu lom-lom pakon that, dan teuka bak ureuëng inong bungkah padum boh minyak. Ka lhée, teungku agam ban lhée hawa keu inong teuboh teuk ikawa lom. Ladôm dari nyang padum boh aneuk miet, limong ku, inong ban limong ku, neuhawa ku agam teuboh teuk ikawa lom. Padahai nyang limong jih teungku keu rak pintoe mandum teubiet na nyang grok lam jeundela dua boh. Hai operasi keu rak jeundela teubiet. Tapi dudoe ka lom, lom, lom. Nyan, sakét geuh meulahirkan, sakét that. Akan peugah meunan, bunoe tapeugah studi banding nyoe lakée meu'ah kon peugah keu dajeue geuh. Supaya aneuëk ngat teuingat idup na hék ma watée geupeulahé tanyoe aneuëk meutuwah. Nyoe ngat teuingat geutanyoe lakoe pakriban hék peurumoh ipeulahé tanyoe, ladôm cit 12 saboh klub main bola ipeulahé. Kon bacut geuh, sakét that meulahirkan geuh, sakét. Ilôn, oh ma ya Allah, dan kuah na kunoh peugah. Sebab meunoe tapeugah studi banding geuh. Kai lahé aneuëk tanyoe inoe blah, ban lahé teungku meunyoe bak rumoh sakét, icok icimang ilée ka nyan. Nya kan? Beutôi lahé bak klinik, bak polindes kai icimang ilée kan? Tatanyong keupeue icimang, peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuëk deh. Ka? Watée ban icimang teungku sab, icimang 5 kilo. 5 kilo. Na nyang 5 kilo, watée seuhat that 5 kilo, watée lahé paleng ubeuet teungku 3 kilo seungoh watée lahé. Meunyoe tabayang 3 kilo mantong kan, 3 kilo. Meunyoe lahé dua boh teungku keumbeu, meunyoe 3 kilo, 6 kilo. Meunyoe 5 kilo teungku dua boh 10 kilo. Meunyoe seumpat kembar empat, kembar siam ikeu ngena, peuet boh lahé nami. Na nyang nam boh lahé nami. Meunyoe bék tapeugah le peuet boh lahé, meunyoe 5-5 kilo, 20 kilo saboh ragang kong. Ka, acil kalon keunoe. Jinoe nunggu ci keunoe kalon ateueh kaca aqua nyang na bak jaroe lôn, kan, kon tunglak nyan kon. Nyoe ié aqua nyoe nunggu na ié-ié dalam. Nyoe meunyoe tatimang na siteungoh kilo binoe raya. Nah, hana. Nyoe habéh teuga lôn prediksi 3 on dit nyoe, 3 on. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe 5 kilo. Nyoe 3 on. Ubena raya 5 kilo ngon 3 on. Meusi geutanyoe agam nyoe lakée meu'ah ku. Tatoh ék, iteubiet ubé kacak ié aqua nyoe. Nyoe watée tatoh ék ubé noe iteubiet nunggu nyoe hasé tatoh inoe, payah tajak Malaysia dek atoh. Payah itimbak ngon laser. Ipanco brum baru iteubiet ék. Watée tanyong bak dokto, berapa dokto, meunyoe ngon péng deh peugah 15 juta saja. 15 juta ongkoh peuteubiet ék. Baru takheun bak dokto, "Hai dokto, kupajoh bu 15 ribée peujeuet ék 15 juta." Peujeuet meuhai ék ngon bu. Ijok, "Oi dokto, neuwoe keudeh neupajoh ék mantong nyang meuhai, teubiet bu lam." Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, bukan bacut sakét nyoe. Abéh nyoe. Nyoe payah tamumat bak jeunela tatran ék. Ié mata ka abéh iteubiet, ék ka iteubiet. Nyang abéh sakét, iteubiet ikhan. Ikhan iteubiet u luwa, hai iteubiet u dalam, hai tamong lé. Nyang meunyoe jeuet tajeungeuk u yup tatayong bak ék, ci ka peugah nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyoe binoe teubiet ék teungku tato bak babah daka, nan tadong bak babah daka tato nyan ukuran teret ék lam ié blum, ié beudôh, ié watée jeuet rah muka nyan. Ya kan? Nyan geutanyoe agam, nyoe lakée meu'ah, nyoe kan peugah keu dajeue nggu. Ngat tatu'oh sakét that peurumoh ipeulahé aneuk nyoe, nyan tujuan. Keu nyoe ni. Ya, ya, sakét that kamoe, droeneuh hantom rasa. Nyoe meunyoe ubé noe teubiet ék, lheueh teubiet buta tapeugah bak Tuhan. Roh takheun bak Allah, "Ya Allah, dan ku kaseb nyoe cukup sekali aku merasa sakit luar biasa." Hai bulée, ya Allah, bék lé kudeungoe rasa tumbôh udeb ku nyan, ubé noe teubiet ék. Ipeurumoh geutanyoe, u 5-5 kilo ipeulahé namiet, nyan peugah bék lé kurasa. Hana, teutap singoh lom. Sakét. Nyan, neukalon. Maka ureueng inong sakét that-that bak geumeulahirkan, geupeulahé aneuk nyoe. Tapi nunggu, ya, nyang keuneuk peugah bunoe, teulahé tanyoe nunggu ma tanyoe geuklik. Aduh, aduh, watée sakét nyang iteubiet su geusikrek, Allah. Ya, ka teuingat keu Allah. Ya, hikmah geupeusakét. Nyang keujeuet umat Nabi Muhammad geupeusakét di Tuhan ngat toe ngon Allah. Itu nyang ban ka sakét, ka teuingat keu Allah. Ka sakét, ka teuingat keu Allah. Allah. Ya, iteubiet su sikrek, tiep ma'o. Ma'o. Padahai lakoe di sampéng, cukai lakoe lôn ka hôi. Ah, eko. Oh, nah, eko. Padahai nyang sakét cit lakoe. I Malaysia, Teungku, i Malaysia, na teumpat Malaysia. Eh, lewat keurukua keunan. Di Malaysia, bak rumoh sakét bersalin, rumah sakit melahirkan, kan? Ituléh kan rumah sakit korban ulah lelaki. Ha? Cit wak ureueng agam ipeugah. Ya, kan? Ilôn teuh ku rumoh sakét nyan rot kuplè minyeuk kuteun tu. Mai yo ku hanjeuet kuwoe watèe nyampai ka meulangue. Ah, kan jadi itu. Nyang bai tuléh. Tapi dia watèe ka sakét ingat Allah, mak, oh, ka ingat keu mak rupanya. Ya, keu ureueng chik ingat. Nyang keujeuet taingat keu ureueng chik bèk watèe sakét mantong. Ah, watèe teuga, watèe seunang taingat keu ureueng chik. Oh, ya, meunan. Rupanya Allah, taingat keu Allah. Tanyoe geupeugah lé Allah lagèe nyan. Pakon tanyoe han geupeugah teunang sabe udép tanyoe, geupeugah susah lé Allah. Ngat taingat keu Allah. Meusti geubri lagèe nyoe sabe teunang, han taingat keu Allah tanyoe, lalè keudroe teuh. Ya, pajan taingat keu Allah, meunoe cuntoh. Neubloe moto saboh nyang gèt hai mi. Meusti inoe kan bèk tapeugah keu Alphard. Pajero Sport mantong, kenapa moto Pajero Sport, eh? Nyan sang sekitar 600 juta sekian lah harga. Nan neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh jeuet neubloe. Tabloe moto Pajero Sport saboh teungku. Watèe tapeudép moto barô. Ban tapeudép bam, tapeudép AC dalam leupie, itu beuramé tajak u Banda Aceh. Watèe tapeuék sab, ipeudong supir, ipeudép, hui, beurangkat. Watèe beurangkat, bai teubiet keunan bak jalan bungkah, ipeudép musik dalam. Dung, dung, dung. Nyan teungoh imeusu musik nyan, na ureueng meuratéb lam moto. Pane ureueng meuratéb, boh meusabah bak kaca pion ijak keunoe ukeue supir, ikheun supir keudeh jak. Ya kan? Pajan barô ureueng meuratéb, tarek lam lhok. Geureubu moto lam lhok nyan barô ban saboh moto. La ilaha illallah. Meusu ureueng tuha likot bèk tajam-tajam that, aneuk, bunoe 130 hana peugah bèk tajam. Tapi ban ka meusintop bèk tajam that, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barô gusuk-gusuk dada, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, neukalon, ban ka lagèe nyan barô la ilaha illallah. Meusti donya nyoe geupeugah lagèe taduek lam moto tanyoe teunang, seungab. Malam meusapat ureueng bak kafe-kafe, lampu peunoh ipeudép, lalè HP saboh-saboh sapo, lalè ngon laptop, na ureueng meuratéb lam kafe limpak, ya. Oh, pane ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb ureueng lam kafe nyan geuhayôn donya Tuhan. Hi, gempa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan bagah-bagah cok HP tuléh, gempa. Mata teuh gempa nyan kan, leupeugah status gempa, preh tona komen. Ka di teungoh jeuem kadang-kadang barô ituléh nan, ikomen, "Pat gempa." Barô tuléh, "Bungkah." Pusat jih pat. Pusat jih Sigli. Pusat i Sigli, pruet i keunoe, ka raya gempa tu. Teuga gempa, teuga meuratéb. Watèe tsunami Banda Aceh, watèe tsunami raja, i Banda Aceh ku, nyan bak binéh laôt ipeunayong kon Cina mandum kan. Ah, nyan trok bak Cina nyang meuratéb ku. Kira plueng mandum, la ilaha illallah, la ilaha illallah, teungoh gempa, oh, mahayon, bak mé reubah ngu. La ilaha illallah, i Cina kira plueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Walai man, walai. Ya, udah. Ah, watèe ka susah ka teuingat keu Allah. Ah, lagèe ureueng inong. Ureueng inong, barô galak keu lakoe teungku, teuka meucre lakoe droe. Deungon lakoe droe ka meucre, barô curhat bak kamoe teungku-teungku, "Teungku, mintalah lakoe keu lôn saboh, nyang teungku." Lakoe awai ho neuba? Lakoe awai, han jih teungku, hana seumayang teungku, neumita keu lôn nyang jeuet keu imum lah, lôn ka jameun kon ka, hawa keu teungku, lôn teulah keu lakoe nyan, leubeh. Goyang-goyang, kan? Baru dia dah chat ambil malah. Bukai dia. Nanti gagal payah tak peungeuh bak teungku dakwah ni, bak ureueng deungoe tapi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, meunan geupeugah Tuhan. Itu nyoe watèe sakét, barô Allah, Allah. Ya, ni ka klik mah. Nyan na mak tuan di samping, i mak tuan biklik. Geukheun mat tuan alah aneuk meudoa, bèk ka klik lé aneuk meudoa, aneuk meurantep, aneuk geukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lakoe keu ka 10 goe kamoe telepon nyan, cok HP limpah nyan. Ka tambah aneuk, rupanya na mak bidan di teumpat. Di mak bidan bèk geuklik, kheun mak bidan bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum, aja gugul aja. Aneuk, bèk lahé dia mandum klik. Mak bidan klik, mak tuan klik, droe teuh klik, aneuk miet lahé klik, na ijak burông lom, i burông pih klik. I burông i ut-ut meulayeue meugreb teutat. Abéh azan meugreb, i hambo ju i burông ut-ut, ut-ut, ka tikan malam, itanyong lé burông laén keupeue ka klik, itanyong lé burông nyan, agen jip ka lahé lom, kiban taklik. Meunyoe meunan watèe lahé Nabi hana klik, hai. Malam lahé Nabi, ci deungoe. Watèe lahé Nabi, lahé Nabi di Cruk. Na deungoe dak? Nabi lahé di Cruk tu. Lagèe ureueng seumayang jaroe bak tanoh bandua blah, teuôt-teuôt teudong, meusujud. Peue tanda? Tanda Nabi neuba seumbahyang. Pakon lahé Nabi di Cruk? Meunyoe lahé Nabi di linteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana i, buat na inong droeneuh. Hana iman. Maka lahé Nabi di Cruk lahé. Soe trok malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan, soe Maryam? Mak Nabi Isa, manusia paling aneh. Pat aneh Teungku, na mak hana yah geulahé. Nabi Isa hana yah, na mak mantong. Na aneh. Na aneh. Jameun aneh. Jameun aneh. Uroe nyoe hana aneh lé. Pakon uroe nyoe hana aneh lé? Na i gampông nyoe muda nyoe. Hana yah pih lahé. Kata tanyong bak ureueng inong teupo aneuk nyan sinyak lôn Teungku. Ayah i ho? Hana ayah Teungku, ka meuninggai. Kon Teungku, meucre. Kon jih Teungku. Peue jeuet lahé jih, ata konek bak gob seumalam. Talawét nyoe ka lagèe jaringan wifi jih, dia wajéb konek bak gob. Rupanya jameun hayeue Teungku aneh, Nabi Isa na mak hana yah. I Nabi Muhammad na mak na yah. Na manusia paling aneh lam dunia. Nan tu soe? Nabi Adam. Nabi Adam na hana mak, hana yah, bisa lahé. Keupeue geupeugah meunan Tuhan? Nabi Adam hana mak, hana yah, lahé. Nabi Isa na mak, hana yah, lahé. Nabi Muhammad na mak, na yah, lahé. Artinya, Allah mampu dalam segala cara neupeugét manusia mampu Allah. Ya, adak meudeh tanyoe geupeugah di Nabi Adam jih Tuhan, hana pakèk mak, hana pakèk yah, nyan cukup gawat keujadian. Dia lahé, meunyoe ban duek-duek bak-bak nyan, ban sadeue nyan, pruek ka lahé aneuk miet dua boh. Hana mak, hana yah, lahé keudroe. Nah, sini kalian. Nyan trok Asia, Maryam. Soe Asia? Asia soe? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i. Asia peurumoh, na lôn peugah reuka ceurita Fir'aun? Hana? Nyoe barô phon geutajak, beukeunong pajan na peugah. Fir'aun nyan kon nan asli nunggu. Fir'aun kon nan asli. Soe cit nan Fir'aun, aci deungoe lôn peugah keu Fir'aun beuh. Nyang ata doa Fir'aun. Fir'aun nyan ayah jih. Ayah, ayah bahasa tanyoe, bahasa Pidie dui. Ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Soe nan? Mus'ab. Jadi, yah Fir'aun bernama Mus'ab. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Man soe nan ma nyan nyang na tutoe. Ha, pokok jih yah, sebab lam kitab le geuseubut nan ureueng agam, inong hana that. Ya, ka? Rupanya watèe meukawen ngon ma Fir'aun nyan, that trép ngu. Meuthon-thon ka meukawen, hana aneuk meusaboh. Hana aneuk. Watèe hana aneuk Teungku, ka keuh bak saboh uroe na unta saboh. Unta keumeuk cèh aneuk. Unta takheun bahasa geutanyoe nyoe. Unta keuneuk cèh aneuk. Meusti lagèe leumo keuneuk cèh aneuk kan? Unta takheun. Ulu takheun. Ka bèk meuhi tantang gata haba lom tu padahai inoe pih lagèe nyang gadang, ya kan? Unta ulu-ulu. Unta, meunyoe bahasa Indonesia, unta hamil. Watèe kalon unta ulu saboh nyan teuingat lé Mus'ab nyan. Meunyoe basa geutanyoe meunoe teuingat, ima keuh. Kah binatang keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn meuthon-thon ka kumeukawen hana aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, kah bèk na aneuk. Meunyoe meunan, ibeudôh itreun ku, icok teuk kayèe dikrek, kayèe tincu. Meuditôb unta nyan, bluk itôb unta. Sitôb unta ngat maté. Ternyata deungon izin Allah, unta nyan guyôh gohlom maté, ipeugah haba lagèe bahasa manusia. Peue ikheun lé unta nyan? Mus'ab, brôk that até kah, deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Peue urusan lôn ngon peurumoh kah? Brôk that até kah, deungki that, iri that kah, kapreh boh. Kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam saboh keu kah. Aneuk agam nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, peue ikheun lé unta? Kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk agam keu kah saboh, aneuk agam kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan, na deungoe keusimpulan nyan? Hana? Brôk that até kah, iri that kah, deungki that kah, kapreh. Nah, meunyoe meunan tacok keusimpulan. Meunyoe geutanyoe brôk até, meunyoe geutanyoe na sifeuet iri, meunyoe geutanyoe na sifeuet deungki, Allah akan geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, ku Teungku pakri?" Meunyoe hana aneuk, ka geutanyoe langsong. Meunyoe na sifeuet iri hati, brôk até. Hai mi, sini deungoe lé. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe kan, peringati lahé. Nyoe ka padum malam teuk kan ka Isra Mi'raj nyoe. Ka. Nabi Muhammad nyan peue lé? Ha? Oh, seudeukah. Oh, nanti aju. Lôn pikir jak lakèe sumbangan. Neujok ju. Neujok ju barang-barang. Neujok dompet-dompet ju dikira keudroe. Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, ci deungoe. Nabi Muhammad nyang taperingati lahé malam nyoe, nyoe hana trép Isra Mi'raj. Nabi tanyoe nyan dua goe geuplah dada lé malaikat. Dua goe ngku. Yôh manyak-manyak sigoe geuplah dada, yôh watèe teungoh ngon Halimatus Sa'diyah. Ha, kan? Ngon Suwaibah, kan? Teungoh nyan teungoh peurabe-peurabe kaméng, Nabi tanyoe pernah geucok geuplah dada lé malaikat. Alheuh nyan sigoe teuk watèe Isra Mi'raj. Watèe keuneuk Isra Mi'raj meurumpok ngon Allah, Nabi tanyoe geucok lé malaikat pi geuplah dada. Bukai lé, meunyoe meuceukat geuplah dada, peue urusan? Meuceukat deungon plah dada, kan peugleh até, kan? Peugleh até. Timbul tanda tanya bang tanyoe, peue Nabi Muhammad brôk that até? Kon. Keu contoh keu manusia bahwa até manusia nyoe payah that gleh. Payah that beukat até teungku. Itanyoe tacok aneuk tajok bak teungku tayue seumeubeuet. Nyang abéh aneh, aneuk teuh peureulèe beumalém keu teungku hamé takalon. Aneh ureueng. Sabab lagèe ureueng agam keu peurumoh, keu peurumoh hamé kalon tiep uroe geupoh peurumoh, tapi aneuk miet lahé ju-ju nyan pih hai tapeugah. Di peurumoh pih gadôh meungadu lakoe lôn kok brôk akai, hai ku ulèe, hai ku ulèe, aneuk miet tamah ju. Kan aneh, ya? Lagèe contoh watèe jak seutôt-seutôt GAM jameun lé awak TNI kan, iwoe rumoh itanyong bak ureueng inong, "Suami ibu GAM ya?" "Iya, Pak." "Ke mana dia?" "Nggak tahu, Pak, udah lama nggak pulang-pulang." Geupeugah lakoe hana iwoe, aneuk miet tamah rumoh, meuka ipeugah. Ieu lé awak teuntara, aneuk miet na rumoh bebeo. Pajan hana kuwoe lakoe nyoe, ngon peue cit lahé neupeukaram. Itu udép nyang keu lahé. Dayah jok aneuk bak teungku dayah, aneuk beumalém keu teungku hana bi sapeue, keu teungku beungèh, mupat lom keu teungku. Pane malém aneuk teuh, han bu, beungèh teuh keu gurèe, han malém aneuk teuh. Ya, meunan. Rupanya meunyoe tanyoe sifeuet brôk até teungku. Ha, peulom tanyoe galak mupat keu gob. Iblih nyang rayu Nabi Adam, tukang rayu Nabi Adam pajoh boh khuldi, meunan geupeutreun u donya, brak geupeutreun Iblih u donya, nan tuho jak Iblih phon, meunan treun u donya, nan tuho jak phon Iblih. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt jak. Nyan cit deungoe bupah. Bèk enteuk watèe lakoe neugeuwoe u laôt, singoh u laôt, kadang malam nyoe ka leupah u laôt, hana geudeungoe dakwah singoh geuwoe, neukheun ju, "Oh, ka iwoe Iblih lom u laôt." Tanyong lakoe, soe peugah, "Engkau akhé malam baroe bak dakwah." Beudôh lakoe droe, jak mita leumo jak pih lom, jak telepon-telepon, jak teror lom. Hai, mubuet kèe. Padahai salah droe neudeungoe. Ci deungoe, Iblih meunan geupeutreun u donya, ijak u laôt, kon jak keumawé. Iblih geupeutreun u donya kon jak manoe lam laôt. Iblih meunan geupeutreun lam donya, deungon ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt. Kuta. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geupeubuet larangan Tuhan. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Macam jak peugah lé eungkôt keusalahan Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkôt, teungku, rata jak peugah. Bak eungkôt laén peugah ju peugah, peugah ban saboh laôt ju geucukôp cepat informasi bak eungkôt. Model bagi bak grup. Informasi bak grup WA ju geureupang-geureupong ju bagi ju. Siat ka beureh meudum. Maka ban saboh laôt neupeugah-peugah keu Nabi Adam. Maka neu-eu lé Allah Taala, oh gawat eungkôt. Gadôh peugah keusalahan Nabi Adam, bèk panyang lé ceurita u darat, maka geucok eungkôt nyan meutarek di lidah Tuhan. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Laén lam donya nyoe binatang mandum na lidah, nya kan? Uleue teungku meucabeueng lidah. Leumo ubé silap swallow lidah. Meunyoe keubeue cit ubé silap mirado raya. Tapi eungkôt hana lidah teungku. Ha. Sini kala nyang teungoh watèe iba lé mugèe eungkôt, hei mugèe eungkôt, mugèe, kabi eungkôt saboh, nyang na lidah, nyang na lidah apa? Itu lé mugèe, empat eungkôt neucok lidah kèe neusuet. Hana kusuet lidah droeneuh, kon-kon lakèe. Nya, meunan. Rupanya meunan. Jeuet teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nya, teupeugah nan kitab malam nyoe, bèk meuhi bangai di that, nah. Nyang keujeuet eungkôt geupinah lidah Tuhan. Tanda jih peue? Ureueng nyang galak peugah keusalahan gob di akhirat geusuet li, nya, ureueng nyang peugah salah gob. Iji peugah nyan na meucéh ngon babah teungku, tuléh nyan. Di tatuléh ibaca lé gob, keunan tuléh bak Facebook, tuléh bak Twitter, tuléh bak Instagram, peue ék tuléh keusalahan gob, tuléh komen nyan. Nyan watèe maté geusuet lidah Tuhan. Beugöt-göt nyan. Nyang mulai woe eunteuk nyang na HP, buka HP maséng-maséng, kalon bak Facebook, nyang ka upat-upat gob, apoh ju bagah-bagah, telepon ureueng nyan lakèe meu'ah. Nan deungoe? Meunyo hana maté neuteungoh geusuet lidah. Nyang yo tu watèe di akhirat geusuet lidah, nyang yo tu watèe maté teungku hana geusuet lidah, geupeukreueh lidah, nyan cukup yo adalah. Kreueh lidah. Pakon kreueh lidah teungku? Até brôk. Watèe brôk até kreueh lidah. Peue pasai meusambông até ngon lidah? Iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Meunyoe meunan lidah meusambông ngon até. Meunyoe até ka brôk, brôk até, hanjeuet jiikrar, peue ikrar, hanjeuet ibaca lé lidah até brôk. Nyang yo tu watèe maté teungku geubeudôh keu imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Karena até brôk meukreueh teuk lidah. Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Soe teungku imum peue ok ma kok. Itu teungku imum mantong peuratéb, "La ilaha illallah." Itu nyang mantong that. Oh. Soe teungku imum ok, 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 ka bunoe ka ok ma keuh. Jadi maté ma, ni keu honda-honda gok pakai, oh. Gara-gara brôk ane brôk akai, brôk até. Nan deungoe? Ya, meunan. Ci deungoe lé, yo, hana tiep-tiep dakwah malam nyoe. Malam teungoh neujak, malam teungoh jeuet woe sampai suboh, rukon. Habéh rukon nyan, rukon le, rukon seumayang, rukon puasa, rukon haji, habéh rukon itu. Suboh baru habéh rukon. Kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan ni kalian, ho cerita nan tu ho, so tu ho. Puta teungoh lôn peugah bunoe, ingat. Nyang ka hana meuho lé. Soe nyang ingat, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, meuhai pajak keuneuk kuci meunan donya geutanyoe. Meuhai pajak ngon yum. Di tabloe moto, doh hai moto pajak. Ka, sini. Teungoh lôn peugah bunoe keu Ka Mustafa nyan. Mus'ab, peubuet Mustafa. Sang mantan awai, ya. Teungoh tapeugah keu Mus'ab, Mus'ab mak ayah Fir'aun. Ikheun lé unta bunoe, brok that até kah Mus'ab. Iri that kah, dengki that, kapreh beuh, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nura. Abéh ikheun nyan plak maté unta, ka maté unta. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Rupanya treb bak treb, meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Ka mumè ma Fir'aun. Lahé lah aneuk agam saboh. Watée lahé aneuk agam, iboh nan Walid. Ha, itu nama Walid. Nyoe bèk salah cit. Enteuk lam gampông tanyoe na pimpinan dayah, hon jak bak Walid, bak Fir'aun. Iji bahasa Arab BO sagai. Lagée amin nunggu. Amin bahasa Arab nyoe contoh nyang paleng toe, le laén kan. Nah, meunan. Nah, zahaba pergi bahasa dalam kitab. Zahaba Zaidun, telah pergilah Sidin. Nah, zahaba emas makna jih. Ya, fiddati wal zahabi, emas, emas dan perak. Jadi amin dalam Al-Quran, lhée boh makna amin lam Quran. Na makna amin lam Quran, amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureuëng nyang paleng jujur, Nabi Muhammad Al-Amin digelar. Nya, jadi Al-Amin nyan jareueng na. Laén Al mandum tateumeung geutanyoe Teungku. Ha, lagée ulôn tuan meunoe dipersilakan Al-Fadil, Al-Ustaz, Al-Mukarram, ha, kan? Tinggai entoh na itamah almarhum. Itamah almarhum, ya Allah, mandum ureuëng arwah peugah ba, peue dapreh, ya. Tapi tateumeung cit gelar nyan, nyan gelar terakhir nyoe, almarhum. Watée maté mandum almarhum. Tapi nyang han iteumeung lé ureuëng Al-Amin. Nyoe gelar Nabi nyoe. Peue Al-Amin? Ureuëng paleng jujur. Nabi nyoe paleng jujur. Tanyoe uroe nyoe di Indonesia ureuëng carông ramé nyoe. Ureuëng carông ramé. Nyang niet di Indonesia orang jujur. Nyang jujur nyang niet. Payah that bak tamita jujur. Meunyoe keu carông ramé. Ya, meunan. Idroe di lakoe droe carông, carông geuteumeulét. Peurumoh teuh carông, carông imeusulet. Tapi beujujur nyan nyang jareueng na, beupayah. Langkah. Meunyoe meunan Al-Amin, Amin, Nabi Muhammad Al-Amin orang yang paling jujur. Saboh, Amin, Amin kan? Yang kedua, na Amin terima olehmu. Watée tabaca Fatihah meunoe kan, sineuk kiban cara neusot. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban neusot? Nah, a panyang, min panyang, amin. Bunoe pih amin. Nyoe ka laén bak cara takheun. A panyang, min panyang. Peue makna jih? Terima oleh. Nah, neutueng ya Allah, bahasa Aceh. Meunyoe meunan amin, meunyoe neutueng beupanyang a, beupanyang min. Nyang keujeuet keunan ureuëng baca doa, lagée nyan sot amin. Bak baca doa lé ureuëng, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kiban cara sot? Ya, beutôi. Ya, ni, anu mi beutôi, beutôi. Tinggai ma salah-salah. Amin. Meunyoe meunan, meunan baca. Kita nyoe aneh uroe nyoe. Kita sot amin nyoe sesuai ngon ureuëng baca. Di ureuëng baca pih hana lé paneuk panyang. Watée tameurunoe bak fa'ala yaf'ilu fa'lan na paneuk panyang. Fa'ala, fa'ala, fa'alu. Ya, ni fa'ala telah berbuat seorang laki-laki. Jadi dudoe panyang bacut. Fa'ala dua orang. Nah, qala, qala, ban dua, ban panyang deuh ka dua droe, tasniyah. Meunyoe meunan na paneuk panyang. Rupanya bahasa Arab meunan jih nunggu. Meunyoe paneuk baca-baca na nyang peureulée panyang, na jamak dan sebagainya. Tapi ternyata na ureuëng teuh baca doa hana pakai, nyan cit nyang bak gurée laén. Na teungku meunoe baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya, hana lé paneuk panyang ya. Padahai Rabbana tidak, atina tidak, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina, neupeujauh kamoe kan. Tapi watée geubaca hana lé pakai dia. Rabbana taqabbal minna wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beutôi dah ulôn ikut. Amin. Kapai ka ureuëng baca ureuëng. Ureuëng baca doa ngon ureuëng seuôt pih ka paih. Amin ureuëng seuôt. Hana lé panyang a, hana panyang min. Ha, aci neueu meunyoe hana panyang a, hana panyang min. Ka laén makna. Nabi Ibrahim. Nan deungoe ke? Mata teuh nami mama. Droeneuh aneuk miet lewat mata keunan, nyoe lewat moto tu moto, saboh pih nyoe tapeuduek bina jalan hitam, keudeh mandum mata. Lewat kereta apui pih, kereta apui hitam, kan pada kereta apui. Keunoe na. Hai. Meunyoe meunan Teungku ci deungoe. Na amin saboh teuk lam Quran bermakna aman. Aman. Nabi Ibrahim watée lheueh neubangon Ka'bah Teungku, neudong bak sampéng Ka'bah. Watée neudong bak sampéng Ka'bah, neumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim, ci deungoe. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." "Rabbij'al hadza baladan amina, amina." Rabbi, wahai Tuhan, Rabbij'al hadza, neupeugét ya Allah, hadza ini, baladan, nanggroe nyoe ya Allah, baladan amina, nanggroe nyang aman. Rupanya amin aman. Nyang keujeuet amin meunyoe hana panyang aman makna. Beudôh Teungku Imum geubaca doa, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujaweueb bala, ya Allah, min kulli bala'id dunya, daripada bala donya, ya Allah." Akhirnya itu likot tu, amin. Rupanya aman. Kudeungoe malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe toh nyang beutôi. Geuh Teungku Imum sidroe peugah, geuh laén mandum likot aman, aman. Oh, sulet Teungku Imum. Ramé ureuëng peugah aman. Hai, peukaman sistem aman-aman nanggroe depan. Dah salah berdoa. "Rabbij'al hadza baladan amina." Neupeugét nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Meunyoe meunan kota Mekah aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim lam teuk, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng lam nanggroe nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Nyan, hayeue Nabi Ibrahim. Beulakée di Mekah nyan beuaman dan beugeubri rezeki lé Allah buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Nyang gawat lom. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, Teungku, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Boh pisang na di Arab, nyang hana bak dah. Boh anggor na di Arab, nyang hana bak anggor. Boh labu ie na di Arab, nyang hana bak labu ie. Boh timon Taiwan, kôb jai di Arab, nyang hana bak timon. Soe keuneuk pula lagée aspal tanoh. Hana, dumpeue boh kayée na di Arab, nyang hana bak sagai. Breuh, ukôk panyang-panyang breuh di Arab tu. Breuh, nyang bék neulakée bak padé di Arab, hana pat pula tu. Tapi breuh na, keujeuet pakon dumpeue na, Nabi Ibrahim geulakée, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, daripada buah-buahan. Geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe Aceh aléh soe balek doa, ilakée bak, hana ilakée boh. Ukôb jai bak kayée hana boh bak teuh. Bak geurundong pageue, punoh pageue tapula, hana boh. Na bak, hana boh. Bak triang kôb jai Aceh, hana boh. Bak jaloh, hana boh. Bak jato, hana boh. Nyoe bak kayée nyoe pun na boh. Na bak, hana boh. Tajak u Banda Aceh, ta-eu lam Seulawah kôb jai bak Venus nyan, bak mandum-mandum kôb jai kayée. Hana boh, Teungku, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe, boh kayée. Nyoe taba keudeh meunan maksud lôn. Mai droeneuh laén that peumikiran. Na bak hana boh, tanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Meunyoe meunan Teungku sini kalian lé, ka? Meunan. Meunyoe meunan amin. Amin bermakna aman. Amin bermakna amanah. Amin terima oleh. Meunyoe meunan sini walid. Walidun, walad, seorang anak. Walad. Walad. Maulid, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun, tiap-tiap anak yang dilahirkan. Ka? Meunyoe meunan walidun, seorang ayah, walid, maka ayah. Itu nyang lé gob hana jak. Lôn jak keunan bak dayah, bak walid. Ya, ayah makna jih. Tapi walid bernama Fir'aun, waw lam pakai ya jih, baru dai, walid. Ya, itu nama, ya, kan dia pakai kan? Ya, kan? Rupanya iboh nan Fir'aun walid. Hobi si Walid nyoe nan teupeue? Meunan rayeuk si Walid nyan maté yah. Mus'ab maté. Rupanya Walid, si Walid nyoe hobi meujudi, Bu. Meunan rayeuk jih meujudi, sabe-sabe uroe-uroe malam meujudi. Geubeudôh mat geujak tham jih geukheun bak aneuk geuh Walid, "Bèk kameujudi sabe neuk abéh hareuta keuh mandum." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Ana lôn basa Arab, unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe keu basa Aceh. Ilôn jeuet kuatô droe keu bèk neuatô lé droeneuh. Nyang bak iseuôt mai un. Ha, ni ka meurumpok lé un lé po. Un, ana unun nafsi, bèk neuatô lé droe. Rupanya talôi meujudi ku abéh hareuta. Abéh lé Teungku, meunyoe basa tanyoe trok baju kolor payah peubloe. Bak judi, teungeut jaga lam judi. Rupanya dudoe malèe jih i gampông iplueng. Watèe iplueng dari gampông, bahasa Arab, farra yafirru fir. Fir, lari makna jih. Karena iplueng iseuôt mai un bunoe, geusambong lé ureueng, Fir'aun. Peue Fir'aun? Orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Ya, ini kan. Ya, rupanya itulah makna Fir'aun. Meunyoe meunan, Teungku tacok keusimpulan lom. Fir'aun nyan hobi meujudi. Nyan, maka ureueng nyang galak meujudi lam donya, di akhirat geuhôi lé Allah Fir'aun. Jadi Fir'aun kon sidroe, ramé. Ramé Fir'aun. Nyang galak meujudi, lôn tanyong bak droeneuh, chip, ureueng meu'en-meu'en chip, nyoe judi nyan. Judi, Fir'aun geuhôi Tuhan. Jadi di akhirat nyang geuhôi tu, nyang meusti nyoe contoh lakèe meu'ah, na ureueng inoe di Bungkah meujudi meu'en chip. Nyang di akhirat meunoe geuhôi Tuhan, Fir'aun Bungkah. Keunoe. Geupeusapat ngon Fir'aun asli, nyan pat yah ku. Ha, inan teupalpam enjin tu. Ha, meunan. Nyan kon chip mantong ku, pokok jih ateueh nama judi. Judi laén lom, macam-macam lah, main untrup dan sebagainya. Ateueh nama judi-judi. Maka hobi Fir'aun rupanya phon meujudi ka. Teududoe Fir'aun nyan kaya geupeugah Tuhan. Watèe ka kaya jih kaya that-that. Rupanya ikalon lah sidroe ureueng inong cukup lagak. Hana tandingan, hana ureueng inong lam donya nyang dubnan lagak. Jih ureueng inong nyan nyang paleng lagak tok. Soe ureueng inong nyan? Itulah Siti Asi. Lagak that-that Asiah hai mi. Hana lé, hana lé ateueh nyan. Meunyoe inoe tanyoe di Indonesia, tapeugah lagak Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting, pane lagak? Tangan solek lagak. Tabau bungkah nunggu ya jauh belah. Ya kan? Syahrini, Syahrini kan gara-gara make up sagai lagak. Tabau bungkah nunggu ya meukreueng na meunan peti. Ya kan? Makanan Jakarta tinggai. Nyoe Asiah lagak that-that, lagak that-that Asiah. Beda teuh lôn peugah-peugah keu artis meunan na beungèh. Na keujadian ureueng di Aceh Utara, Bu, sampai geumita leumboi HP lôn geutelepon, beungèh gara-gara lôn peugah keu artis. Geupeugah, "Uma, Teungku, beunak nyan pula, lôn barokon cukup ngefan keu droeneuh, Teungku. Lôn nyan nyak kheun keu nyan, Teungku. Nyoe kok gèt ureueng, Teungku. Nyan eu lagèe nyan." Ya, lôn peugah keu Rhoma Irama watèe nyan, beungèh geuh, "Uma, Rhoma Irama nyan cukup gèt, Teungku. Nyan eu mantong lagu Lari Pagi. Jangan lupa salat subuh." Nyan jak peugah bak lôn, geukirém lagu-lagu lom. Kok burak beungèh keu lôn gara-gara peugah artis, kan cara raya gitu. Maka ulôn tanyong malam nyoe, lôn keudah lôn tu'oh na lé lôn muda-muda nyan, hai dah peugah. Kamoe teupeu dakwah Aceh, beugèt peugah salah, di bawah ureueng pun lom salah. Ya kan? Meukeue peugah droeneuh Teungku bèrèh that, meulikot, pukui tuléh keudroe. Ya, awak nyoe lé peugah YouTube nyoe. Peugah bak YouTube nyan, ya, kan, meunyoe ikheun keu kai kan, keu kah ukeue nyang peugah YouTube. Kan? Geutanyoe meunyoe bak mita péng, ya, teurông Teungku, bak kai bloe Teungku, Teungku ka hana roh lôn. Cikai lé. Meunyoe meunan ci deungoe lé. Nan deungoe kan? Ah, rupanya meureumpok lah sidroe ureueng inong cukup tari, Teungku. Itulah Siti Asiah. Pakat lah lé Fir'aun meukawen ngon Asiah. "Asiah, kamoe kawen ngon lôn, Asiah." Usul Asiah, hana that jan. Nyoe basa tanyoe. "Meunyoe kamoe kawen ngon lôn lam istana kupeuduek Asiah, hana that jan kok. Asiah, meunyoe kamoe kawen ngon lôn ngon méuh kugantung méuh bak tuboh kupeuyang hawa kupeutrok, hana that jan kok. Asiah, meunyoe kamoe kawen ngon lôn intan permata zamrud mutiara kubalot tuboh ku ngon intan mutiara." Beutôi lé Asiah, hana that jan kok. Ya, iman Asiah. Ilakée peuduek lam istana han geutem, ilakée gantung méuh han geutem, intan permata ibi han item, nyan ban rupanya ureuëng nyang meuiman berpendirian. Geutanyoe pane nyang meunan. Iman tanyoe, tanyoe talôn iman tanyoe, ya kan? Meusi contoh lôn peugah iman tanyoe Teungku. Hana hase rayu ragam, rayu peurumoh, hase rayu peurumoh, rayu aneuëk, Tuhan. Ha, bak aneuëk, ban ka jeuet bak aneuëk, han jeuet bak tanyoe, jeuet bak ma, keudroe talôn contoh. Sidroe aneuëk dara Teungku ikheun lé sidroe aneuëk agam. Dek, singoh minggu dek, meusigoe bunoe kan? Singoh minggu dek tajak Batée Lik kiban. Seuôt hôi lé bang, karena jih na beuet bacut, lôn kulakée idin bak ureuëng syik ilée bang. Iseuôt lé po agam nyan, meunyoe hana kajak ngon lôn dek, bék kapeusalah lôn teukuba singoh nyang laén, kapeugah lôn hana seutia. Bang, bék meunan lah bang. Nyang keu ka tanyong jok bak ayah keu jeuet jak peue han. Nyoe karena nyoe sigoe sagai tajak. Hai tajak nyoe, nyoe teuga ukeue keu ka puasa, ya kan? Peue hana ipeugah bak mai. Lah, mak. Cepat. Lôn mak kujak u Batée Lik mak jeuet. Beutôi lé ma, ngon soe kajak? Na ngon ma. Awak nyoe mandum ijak ma. Masa lôn hana kujak sidroe? Beutôi lé ma, cuma ka hana péng ngon peue kajak. Igob laén na honda, aneuk meutuwah na moto, ikah ngon peue kajak ngon ambulan? Hana mak, lôn na ureuëng ba na mak, ngon soe? Ngon Bang John. Nyoe contoh, nyoe contoh. Beutôi lé mai. Hai nyak, kubi bak lôn han kubi bak ayah keu eunteuk paki. Bak ayah keu kalakée. Rupanya ayah teungoh baca koran. Teungoh geuduek ayah simban that baca koran. Berita panas uroe nyoe kan. Teungoh kalon koran. Ibeudôh aneuk idang bak pintoe kama. Ikheun bak ayah. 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 Puta. Lôn singoh ayah kujak Batée Lik, ayah hanjeuet. Beutôi lé ayah, ayah jikok kreueng. Kheun yai, hanjeuet. Ubok Batée Lik na nèk keu jih. Ayah, lôn sigoe mantong ayah, hanjeuet. Ayah, lôn sigoe mantong ayah, karena kamoe ban saboh rumoh sikula mandum jak ayah, nyoe perpisahan ayah, lôn kujak ayah. Hanjeuet. Solehan, meunyoe kajak, han kapatéh lé kukheun hanjeuet-hanjeuet, cok tah, cok bajée, peusapat ata kah, teubiet lam rumoh nyoe. Hareuem jilha aneuk rinyeue rumoh nyoe lom keulai. Teubiet lam rumoh nyoe, nyoe bèk keuneuk jak. Mimpi aneuk. Iplueng aneuk pasti bak mai deh. Ikeudeh lam rumoh ma. Lé mai pakon. Ma, bapak han geubijak. Lôn mak meunyoe hana kujak kali nyoe, mak. Lôn kujieb racôn Roundup, mak. Beutôi lé ma, bèk kajak dilèe, na lôn beutôi. Mak, lôn kujak, mak, mohon malèe. Lôn kan janji, mak, kujak. Hana peugah. Kadang hana kapeugah-peugah bak ayah. Lôn kok göt kupeugah lôn geulakée po. Kupeugah lôn hareuem kugila rumoh nyoe. Padahai lôn barô sigoe kulakée jak bak gobnyan. Geubeudôh mai. Meugeudang di bak pintoe. Geudang mai bak pintoe, geusilak arok, keuieng dah. Geudang geutumpang keuieng mai. Geukheun lé ma bak ayah, "Hai, euk." Hai, euk. Ayah ilée baca Quran. Euk, ha. Droeneuh na, meunyoe inong laén, isit mantong meupaleng takue. Meunyoe lôn, meunanggap hana. Nah, inan phon. Yah geucok Quran, geugulong-gulong, u yup punggong peuduek. Ta lé gata. Sinong. Peugah keunoe, lakée jak Batée Lik. Bah jak keudeh sigoe. Daleh pih aneuk dia seumeu udeb hantom ijak. Aneuk gob, mandum aneuk gob hana pre-pre ijak. Sinong tanyoe nyoe, alhamdulillah Tuhan bi hana sapeue pih. Aneuk inong gob bak TikTok ngon macam tu. Hai sinong nyoe alhamdulillah hana, sebab hana TikTok jih. Paket kureueng, mahal cit. Teududoe geusul lima. Bah jak keudeh sigoe-goe. Daleh pih jak nyoe, na ngon ni. Tanyong lé yah, "Thong ngon?" "Si John." Soe lé yah, gata, peulhu ju aneuk. Han tabi jak, han tabi jak, han deungoe cit peugah bak jikloe han jijak. Sôk lé ma, dah jak keudeh teuga-ga. Peue na jak jak sabe-sabe. Dah lheueh pih si John nyan ta-eu ureueng göt akhlak. Imai göt akhlak karena na Honda Raya nyan. Si John göt akhlak jih, hai tapeugah jih kon hana that lagèe aneuk muda laén. Adak rak keu dayah ta-eu na lewat-lewat, lewat aneuk biôh. Bah ijak keudeh tiga. Geusôk lé yah, hai. Gata tapeulhu aneuk. Watèe raya pruet singoh, baru teupeue droeneuh. Geusôk lé ma. Bèk nyang peugah ngon, astagfirullahalazim. Peususah keudeh. Pak na peususah. Peususah keudeh, bèk na peugah ngon, astagfirullahalazim. Bah ijak keudeh tiga, dah lheueh pih si John ni, ureueng jih bertanggung jawab. Geusôk lé yah, hai, oh. Nyan kon ngon biasa, ibu tateupeue nyan cewek, nyan cewek. Geusôk lé ma, bak peugah cewek. Hana tinggai keudrawan. Roje, watèe neupeublung lôn nyang meukeumah rok lôn bak jeundela. Nyang keunan leumo ya. Meubuk dudoe ya. Ingat ya, ma, geumai mukara ya. Teududoe geusôk lé yah, bujak di keudeh, tapi nyan bèk teulat that woe na deungoe. Nah, ni, nyang bunoe, hareuem ka gilhah aneuk ureueng nyan rumoh nyoe, beulilah keu kutak, macam kusupport ini tu. Teududoe, ka jeuet bèk teulat that woe. Adak hana teulat iwoe pih. Teududoe hana teulat iwoe, tapi teulat datang bulan. Saban sih. Bukai lé ho ka trok cerita, cerita keu Nabi muwét-wét ngabang ya. Inoe ni aneuk peugah-peugah. Ho ka trok cerita. Oh, Fir'aun meukawen ngon Asiah, iman Asiah neukalon dilakèe balot ngon meuh, ngon intan, ngon peurmata, di Asiah teutap nyan. Ha, gu, ya, ka lagèe iman tanyoe. Aneuk tanyoe teungku sab, jangan kai peugah balot ngon intan peurmata, bèk ai peugah jih até, iboh pulsa mantong, teungku meugeurubum lam leumong gob i grup. Rupanya hai mi meutuwah, ka keududoe ikheun lom lé Fir'aun bak Asiah. Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh ikeue mata kupluek kulét ulèe, kusiksa habis-habisan. Nyang keu barô leumoh Asiah. Hai ma ngon yah jilakèe poh ék tatheun. Krie geumoe Asiah, geuklik Asiah, geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Fir'aun nyan jih agam lôn inong, ya Allah. Jih raja lôn rakyat jeulata, ya Allah. Jih na teunaga lôn leumoh, ya Allah. Lôn hana daya, ya Allah. Tapi meunyoe ureueng chik lôn, ya Allah, ikeue mata lôn isiksa, ya Allah, hai lôn theun, ya Allah. Lôn takot meubalek iman lôn keu Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri idin keudeh lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Tuboh lôn jok keu jih, ya Allah, tapi iman ngon nyawöng lôn, ya Allah, teutap keu Droeneuh, ya Allah." Geubri idin lé Allah, meukawenlah Asiah dengan, ya, maka trok Asiah teulahé na, walaupun lakoe brok that Fir'aun keudeh. Ya, meunan cerita. Bèk eunteuk ka tanyong meunan, ubit teuma peurumoh-peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi, ya, meunan. Maka ureueng peugah cerita nyoe. Meukawen keu Asiah ngon Fir'aun, tapi karena Asiah nyoe geumeulakèe sabe-sabe bak Allah, maka dalam riwayat geupeugah cerita nyoe na dua boh versi ureueng cerita. Meunoe cerita nyoe, Asiah nyoe meusimalam hantom teumeung éh ngon Fir'aun. Teumeung éh. Na riwayat nyang peugah meunoe nyoe, meusimalam nyoe, meusi ka seupôt uroe nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Ha, ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe lagèe ureueng peusan ngon Asiah, Asiah, ihôi lé Fir'aun, itu beutôi lé Asiah, na lôn bang un. Hai lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Beutôi lé Asiah, juga. Rupanya teunteuk malam, watèe beudôh Fir'aun sab, geubuka pintoe kama, beudôh jak éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah geupinah. Geupeugah Iblih nyoe saban that-that ngon Asiah. Geucok teuk nyan Asiah rakitan nyan geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam di Fir'aun nyan ngon Asiah rakitan éh. Mata rakitan kan, oh, timbak na beureutoh tan. Kan ata asli, ata KW. Ya, rupanya itu satu versi. Tapi ada versi yang lain bercerita, kon meunan, meunoe lom. Nyan karab nyoe cit kan, dua boh cerita. Watèe malam nunggu, watèe itamong Fir'aun lam kama Asiah, bai buka pintoe. Meunan jibuka pintoe Teungku, jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that, cukup wangi. Fir'aun seumu jeuet jihantom itong bèe wangi dum nan Teungku. Nyang keunan bak pintoe nyan teudong. Teudong, Fir'aun mipeurasa teuk bèe wangi nyan Teungku. Hi, bèe wangi, ék lam idong, ék lam utak Teungku. Ha, rupanya layoh, layoh, layoh karena mangat that bèe pam reubah teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe poh 7 maghrib teungeut, poh 3 uroe teungoh jaga. Ban jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut dah, Asiah, malam teungoh mantong beuh." Malam teungoh lagèe nyan lé lom. Jadi tiep-tiep malam asai reuncana keuneuk jak éh ngon Asiah, sabe pansan Fir'aun. Karena bèe wangi tuboh peurumoh, pansan lakoe geuh di Asiah Fir'aun. Nyan, bèe tuboh peurumoh mangat Teungku, pansan lakoe. Itanyoe ka na keujadian Teungku nyang pansan tanyoe bèe peurumoh teuh keunan. Hai na cit di tanyoe kon bèe wangi, roh bèe isung sagai nyang inan geuda. Kiban bèe isung. Sebab meunoe sifeuet ureueng rayeuk lé keujadian tanyoe meunoe, ku nyoe lakèe meu'ah kan. Nyoe watèe habéh dakwah inoe kan, tabeudôh, neuyue beudôh aneuk inong ilèe, nyang gadih-gadih neuyue teubiet awak nyan. Ijak aju awak nyan ikeue, meuseutai likot. 3 meter bèk toe dan neudong. 3 meter toe 4 meter likot awak nyan. Cit nyoe hiep bèe wangi likot. Bèe MOD, bèe minyeuk wangi, mangat keudéh tacôm. Nyan nyang gadih-gadih. Alèh nyan kini woe nyang kana aneuk miet, nyoe bèe balsam likot. Bèe DPU, na nyang bèe bungong jeumpa, roh tangoh bak jrat tu, bèe kuburan, padahai ka ureueng ikeue leupah. Ah, meunan nyoe. Di ureueng ka tuha meunoe, sifeuet ureueng makanan nyan, alah, nyang penting kana lakoe. Pak, nyang penting kana lakoe, tu, udah lakoe ijak laén baru, tu, silak-silak, ureueng agam. Ureueng agam mandum lagèe mata keranjang, hana seutia ureueng agam. Tapeugah kamoe ureueng agam hana seutia. Padahai paleng seutia kamoe ureueng agam, ureueng agam. Tapi nang di até geude ureueng agam. Seutia inoe teuneuk di rumoh iban. Bukai lé ho ka trok ceurita. Tuwoe bak thot, meunyoe meunan lahé Nabi, trok Asiah dan Nabi ka lahé, dan lahé Nabi teucrueb lahé. Neubeudôh Asiah teungku nikmat Nabi nyoe, geubeuet, siap geubeuet Nabi nyoe. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi nyoe. Meukeumat Nabi tanyoe bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata teubeuet watèe geubeuet, deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, teutab umat hana iman. Ka geubeuet-beuet lé Asiah, hék geubeuet-beuet, pakon han teubeuet. Rupanya neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Tabalot sinyak lôn ngon ija beuôk." Ya, geujok ija, geujok ija sawak, nyang pat ngon ija sawak lôn. Tabalot, geucok lé Asiah. Geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh neubalot, sab neubeuet Nabi tanyoe. Ban geukalon muka, masya Allah. Wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Meusineuk darah that. Nyan Nabi tanyoe geupeumulia lé Allah. Nabi tanyoe mandum geupeumulia, teukutok bak ngon darah teulahé hana meulabô. Itanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Kalon lé ma bidan lahé ka lahé, aneuk miet na meuho. Seuôt lé ma bidan bak ayah, "Ayah, aneuk miet ka lahé, tapi darah jai that-that, tacok ié keunoe." Geubeudôh yah geujak ié saboh tima. Seuôt lé ma bidan, "Han seb saboh tima, nyoe peue that jai darah, nyoe ka jeubiet darah batèe, siat teuk darah kayèe nyoe." Meukiban cit sanio bui. Pih sanio tiram-tiram, teuma aneuk miet bri kaca kuah lagi. Nyan, padahai teulahé aneuk miet nyoe ka seuring that-that, dak teungku-teungku nyoe bak dakwah-dakwah ka lheueh peugah teulahé aneuk miet teungku kalimah tauhid ilèe, bri deungoe, bèk deungoe seumusik ilèe. Keujeuet teulahé aneuk miet beuseungab, teulahé Nabi seungab ngon karu meubinatang hana musoh. Nah, bèk karu-karu lé, bèk peugah-peugah haba sigohlom ideungoe kalimah tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sunat taazan bak punyueng uneun, takamat bak punyueng wie. Bèk peugah-peugah haba. Itanyoe kan, ban lahé gaba nyan sab, ban lahé peulom mak bidan jameun. Rumoh-rumoh Aceh jameun. Ban geukalon ban lahé, aweh lagèe yah, lagèe teufotokopi ngon kah leman, oh. Alah ya Allah, Teungku, dho luwah lagèe dho keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue teuh rayeuk. Ôn punyueng lipéh lagèe kah buntu, oh. Nyoe bagah meutie, bagah beungéh, teuh rayeuk, boh idong, ih, lagèe boh idong nèk gam, lagèe boh jambeng meulaboh boh idong. Gaki, la ilaha illallah, habéh gaki kah lé man, lagèe pisang goreng gaki di péng. Pép-pép, mak bidan. Kau cukup bahaya tu. Ulôn teungoh teumanoe, teungoh pép-pép, ka. Ya, aneuk miet, uwa, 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 geukheun bak aneuk miet, teungak, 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 ka sijuek, hai ka sijuek, hawa bajèe barô, péh lé, péh lé. Ucok sabon geuboh, uwa, aneuk miet kimo, aju-aju klik, uwa, uwa, geukheun lam, teungak, teungak. Sayang, sayang, cuco nenek, cuco nenek, ipang, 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 ipang. Ipang, ipang, geuteumeung teugom lam, boh cidip. Mak bidan jameun. Boh cidip, boh cidip. Rupanya, bak geuneuk ceuroh ié neukuliah bak jaroe, bup yup mo tu. Asai akai preh yup mo. Itu kau dah asai mi baplueng tu pada kau pageue keubah. Bukrok-krok mak bidan, lahé lé man, oh, aneuk keu hana lé, ka icok lé asai. Rupanya muda geugrok bak jeuneulah geucok tu geupuwoe aneuk miet geuteumanoe-teumanoe rupanya. Hana meuteumanoe lé deungon paléng teumanoe mado geucok ju kulét bak pulindes geuba. Geuba. Suntik rabies anti anjing gila. Dan rayeuk jok bak ikulah hana jok bak udayah. I sampéng dayah hana geujok udayah. Jeuet keu peumimpin meuhon-hon akai. Iban anu cit deungon asai ka. Bukai deh, buka keunan cerita. Rupanya nyang keuneuk peugah angkot lahé, ya meunan lahé Nabi, ya ka. Na ureueng peugah meunan, dating kon nyang gadôh, peugah lucu, ijih pih deungoe ma. Kan peugah nyang nyan, nyan, macam nak punya, ci peugah ikah, ikah keunoe peugah. Ya, kamoe peugah, salah bak kah ma. Ya, ya, pelan. Macam tu, hana droe peugah, pintet tapeugah lagèe na droe, beudôh ureueng jak woe geupeugah pèk-pèk teurawa teungku nyan, nyan ju peugah haba, hana deungoe. Pintet tapeugah lagèe nyoe, nyan jak peugah haba, dia peugah lucu, teungku, teungku salah. Hana peugah, peugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe ilôn hana utôh lé, ci peugah kah, ma. Dah peugah aku. Bukai lé. Keuneuk, ka nyang nyoe-nyoe ka mulai bunoe ka tapeugah hana deungoe, ilôn nyang kon nyang deungoe. Teungoh tapeugah keu ceurita lahé Nabi tanyoe. Nyan Nabi ban geukalon sab, geukalon lé malaikat, ban geukalon lé Asiah. Hop lagak Nabi tanyoe. Na malaikat, geutajô malaikat, hom geuteugom lé malaikat. Geucok Nabi geutanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe. Ban geucok Nabi tanyoe, wie keudeh u angkasa geupeu. Geupeuék langèt, geujak peugöt peungumuman bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubé na cicém jikupruk-kupruk sayeueng geuseunang até wab lahé na. Pakon ubé na mandum lat batat kayèe batèe neupeugöt bak Nur Muhammad. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat lom, ho geuba, geuba u laôt lom, ya, ka u laôt lom. Bayak keumawe kon, tarék pukat pikon jih. Ma peubuet Nabi Muhammad u laôt, geujak ba lé malaikat, geujak peugöt peungumuman bak binatang nyang na lam laôt. Ubé na binatang lam laôt, eungkôt, udeueng, bieng, macam dum. Hai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, beuh, Muhammad ka lahé. Ya, lagèe bahasa tanyoe watèe dakwah jak ba siaran teupeu keunan. Itu ya komentar. Kaum muslimin dan muslimat, beuneuteupeu untuk malam kuhé jak nyoe. Ha. Jadi Nabi Muhammad jak peugah pengumuman jih. Ha, hai eungkôt-eungkôt binatang lam ie mandum, Muhammad ka lahé, ubé na eungkôt iteumugom mandum ku teugalak. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah pengumuman, hai lat batat kayèe batèe canggu kurèe iték angsa peue nyang na mandum, Muhammad ka lahé. Ubé na bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Ya, dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe nyang hana sujud. Laén mandum sujud, nyang dua boh nyan hana sujud, laén partai han. Bui ngon asèe hana sujud. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi hana mandum ureueng setuju. Geutanyoe mandum taperingati Maulud. Asai ka tamong buleuen Maulud, ka teubiet bak media. Karena ureueng meutuah, Maulid itu bid'ah. Nabi tidak pernah melakukannya. Karena sahabat juga tidak melakukannya. Nyang ureueng nyang peubuet Maulud adalah bid'ah, dosa, tamong neuraka. Nyang keupeutih dua boh nyang hana sujud jih. Nyang ban lahé na, lahé na. Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah. Watèe ka geupeumulia Nabi geutanyoe, nyan meugeupumulia teuk geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe mulia. Peue mulia geutanyoe, Teungku? Ya, ci neueu mulia tanyoe. Ya, meunyoe mulia Nabi ka sering ulôn tuan peugah. Nyoe tapeugah keumuliaan geutanyoe jih keu umat Muhammad. Rupanya meunoe jih, Teungku. Watée di saat Nabi ka mulia, peue nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia Tuhan. Geupeumulia mandum, geupeumulia uroe lahé Nabi. Karena geutanyoe umat Nabi, geupeumulia tanyoe. Lagée geutanyoe tajak keudeh u Blang Bladeh. Ban tajak bak dayah Blang Bladeh, karena hinan nyang tahoreumat di dayah Blang Bladeh soe? Tu kan? Tu. Ha, tu Blang Bladeh, tahoreumat keu tu. Watée ka tahoreumat, tapeumulia tu, aneuëk tu tapeumulia apa han? Peumulia. Ban ka tapeumulia aneuëk tu, tapeumulia cucoe tu. Watée ka tapeumulia cucoe tu, dudoe tapeumulia nyang na meusambong-sambong syedara ngon tu. Bai peugah, lôn nyoe syedara tu min ku. Banyak kan nyan payah tapeumulia gara-gara tapeumulia jih. Nyan meunan. Sidroe ureuëng ka tapeumulia, tapeumulia Abu Kuta Krueng, ku nyan trok bak silop tapeumulia. Enteuk geujak tu Abu Kuta Krueng rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Alaikum." Neupiôh Abu, pluek tamong Abu nyan, silop-silop Abu jimeucok meupeutamong u dalam. Silop, silop Swallow pakai, tapi silop Swallow nyan tatijik u dalam tapeutamong. Pakon? Ka tapeumulia geuh nyan, tapeumulia silop. Tanyoe Teungku, karena tanyoe hana mulia, silop-silop hana tapeumulia. Tabeudôh tajak u meulasah silop Swallow Teungku, payah ba kalkulator takira gadoh. Cara gadoh. Hai, tabloe pih silop Swallow nyan, tapi-tapi gadoh. Tawoe rumoh sikhan uroe di tabloe tatuléh lam bak silop Swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Malam singoh nyai lé gadoh. Hai, bila mikir, bila ku. Hana gadoh silop, gadoh lumboi deh. Tabloe lumboi 11, tawoe lumboi tujoh. Itu meuncu, sipuek boh lumboi itu meuncu. Nyan, meunan. Maka hana mulia tanyoe, hana mulia peue nyang na bak tanyoe. Ban ka mulia tanyoe, mulia dumpeue. Polpen 5000 sikrek, sikrek Teungku polpen. Iduek teuk bak gantong Abu Kuta Krueng, iduek bak ayah Min Catrueng, iduek bak gantong Abu Paloh Gadeng almarhum, bak Abati Baba Buloh iduek polpen. Meuhai yum polpen nyan. Pasal geusut polpen geukheun Teungku keunoe neujak ilée, Teungku tuléh nomor HP gobnyan siat nyan. Ban tacok polpen meunoe tacok, lheueh tatuléh, tapulang polpen keu Abu, nyang pat Abu. Ha, ban tapulang polpen. Nyan polpen 5000 Teungku, tapi meunan cara pulang. Polpen agen sawét Teungku, 25000 bloe, tapulang, ha, cok pulang Pak, hi tadi. Hai teuh mulia. Tupi nyang na bak ulée, nyang ulée bak ulée kamoe, padum yum tupi nyan? Ka na leubeh 50 Teungku saboh. 40, 30. Kamoe nyang dakwah-dakwah nyoe teupiôh bak tukang tupi nyan, leucok ju ka hai bi bayeue. Nyan ka lheueh. Tapi tupi nyoe Teungku meunyoe keunong bak ulée ulama-ulama nyan, meuhai yum. Iduek bak Abu, bak Abati Baba Buloh jameun, bak Abu Paloh Gadeng, bak Abu Lhok Nibong iduek tupi nyoe, inan bak Ayah Min. Sira geuseumeubeuet Ayah Min sab geusut tupi geupeuduek ikeue, neujeuet lingkeue ateueh tupi ayah meunan. Neujeuet. Pat neujeuet Teungku, ka 4 meter dang tawé dikeue tupi nyang meunoe. Agak ureuëng laboh buka nyan. Nya kan? Peue keu tupi ya, teuh peue ya teuh ureuëng po tupi. Ureuëng po tupi, Teungku, maka tupi-tupi ya. Tetapi tupi nyan bak iduek bak ulée tanyoe, bak wifi, teuduek malam nonton TV poh 4 malam, itamong ngon bak ulée, khop sigoe ngon tupi. Wah, milentak icok tupi, hi, gawat Teungku, ma, gawat tupi ke, ya. Nah, apa nyang meunan geupeugah Tuhan? Teuh mulia, teuh mulia ngon-ngon teuh. Idroe ureuëng inong cit ka mulia geupeugah Tuhan, cit mita ngon beumulia. Tok droe leubeh mulia. Sidroe ureuëng inong teugantung bak lakoe Teungku, bak ngon, hai ngon udeb teuh ka lakoe. Ci mita lakoe, ci neukalon boh sidroe ureuëng inong aneh. Meusti mandum teuh tapeugah nyambong, mandum teuh saboh hana nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon Pak Geuchik, berarti itu Pak Geuchik, keu peurumoh Pak Geuchik, nyoe lakée meu'ah, kiban takheun? Ibu? Ibu Geuchik, nyambong kan? Pak Geuchik, Ibu Geuchik, ka. Peurumoh Teungku Imum, lakoe Teungku Imum, berarti peurumoh Teungku Imum. Imum, peurumoh Teungku Imum, cocok. Meukawen ngon Pak Camat, berarti nyoe Pak Camat, peurumoh gobnyan Ibu Camat, cocok. Sini tu mandum cocok, tapi saboh han cocok. Meukawen ngon Bupati, berarti peurumoh Bupati. Meukawen ngon Kapolsek, Bapak Kapolsek, Ibu Kapolsek. Mandum nyambong kan? Meusti lôn peugah mandum nyambong panyang that. Tapi lôn koh aju Teungku, ci neukalon, beuh saboh han nyambong. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, peue takheun? Ibu pimpinan. Peue takheun? Umi. Ka hana nyambong. Peurumoh geutanyoe, lakoe geutanyoe kadang pimpinan dayah, ihôi lé ureuëng Walid. Peurumoh lakoe tanyoe pimpinan dayah ihôi lé ureuëng Abu, Abi, tapi keu peurumoh ihôi Ummi. Peue Ummi? Ummi adalah seorang ibu. Sidroe ureuëng inong barô mulia watée jeuet keu ibu. Maka watée tanyong lé ureuëng bak sidroe, bak Nabi, tanyong lé sidroe aneuk muda, "Ya Rasulullah, soe ureuëng nyang paleng lôn taát lam donya nyoe?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummika, ummika, ibumu, ibumu." Sampai teubiet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga itu di bawah telapak kaki ibumu. Nyan keuh ummi. Meunyoe meunan cit kalon ku. Beda. Barô mulia sidroe ureuëng inong ka jeuet keu sidroe orang ibu. Karena geumeukawen ngon pimpinan dayah ka ihôi lé ureuëng ummi, ka mulia tu. Tapi cit neumeukawen ngon bos, pasti ihôi peurumoh bos. Neumeukawen ngon toke, peurumoh toke. Meusti bos, peurumoh bos takheun ummi bos. Eh, cocok? Nyoe meunan-meunan. Supaya mulia geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyang mulia. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe ka geupeumulia, geupeumulia teuk ureuëng nyang meungon ngon Nabi. Soe ureuëng nyang meungon ngon Nabi? Sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom? Ureuëng nyang ikot sahabat Nabi. Alèh nyan soe lom geupeumulia? Geutanyoe umat Nabi. Geupeumulia, nyoe tanyoe nyoe beutateupeue droe teuh ureuëng mulia. Umat Nabi Muhammad, umat nyang paleng mulia. Peue keumuliaan nyoe, cit deungoe lôn peugah beuôk nyoe, abéh nyoe teuawai. Geupeumulia geutanyoe lé Allah, geutanyoe umat Nabi Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugét bak akhé lé Allah. Pakon han geutanyoe geupeugét bak awai? Rupanya geupeugét tanyoe bak akhé, teungku, cit neudeungoe. Nabi nyang peurtama peue nabi, na teuingat? Nabi Adam. Lheueh Adam, Idris. Alèh nyan Nabi Adam hana teudeungoe na umat. Nabi Idris hana teudeungoe na umat Nabi Idris. Alèh nyan teuh lom nabi, Nabi Nuh. Nabi Nuh na umat kan? Umat Nabi Nuh keuh nyang ilham laôt raya kan? Ah, umat Nabi Nuh. Ka, cit tatanyong tu, dari Nabi Nuh sampai keu malam nyoe padum ploh juta thon ka. Hana tatanyong lé kamoe juta-juta thon ka ya. Ah, tatanyong tu, ho ka umat Nabi Nuh? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam kubu. Lam kubu teungku hana teuntèe seunang mandum ureueng. Meunyoe seunang ka jeuet, meunyoe susah. Meusti watèe tanyong, "Man rabbuka wa man nabiyuka?" Han jeuet geuseuôt, peue tugaih malaikat. Geuteumeupok, bam lé geupoh, geutanyong lé, "Man rabbuka?" Han jeuet geuseuôt, geupoh lé sabé-sabé. Aci neubayang teuk, meuploh juta thon sampai keu malam nyoe, umat Nabi Nuh mantong geupoh lam kubu. Itanyoe mantong takengkem lam keuleumbu. Soe leubeh tanyoe ngon ureueng awai? Leubeh tanyoe. Rupanya ikoh ka hék kop jrai lam kubu nyoe mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalè ngon Facebook keudroe, tanyoe lalè takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon. Rupanya ikoh ka hék kop jrai lam kubu nyoe mantong takengkem keudroe. Tanyoe mantong lalè ngon Facebook keudroe, tanyoe lalè takengkem keudroe. Itanyoe mantong tajogét-jogét ngon TikTok. Ikoh peutat jrai ka lam kubu meuploh ribèe thon. Rupanya geupeugah tanyoe akhé bèk trép lam, ya, bak akhé geupeumulia Tuhan. Hai. Keunoe neu. Ilôn nan Abdul Wahid bin Abdul Wahab. Lôn Abdul Wahid, lôn tanyong, Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Pat lam Quran? Bak phon, bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Awai that meurumpok lam Quran wahid. Abdul Somad nyang pidato-pidato nyang viral lawét nyoe, Abdul Somad nyoe Abdul Wahid, jih Abdul Somad. Abdul Somad nyan na lam Quran peue hana? Na, pat? Bak akhé Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Rupanya Abdul Somad bak akhé. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi soe leubeh viral Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Abdul Somad. Soe leubeh meuhai ongkoh dakwah Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Ha, ni sebab jih akhé. Ilôn sangkira meurumpok Abdul Somad keuneuk pakat tukanan dua. Ilôn lalang prang jameun buat dakwah. Inoe bungkah nyoe kan pernah kuéh meulasah. Ipat bak meulasah idéh sampéng meuseujid jih idéh kuéh. Ngon awak GAM éh watèe nyan. Ya intat lôn bak keudè nyan, preh moto kapoh lhèe malam saboh moto tan kareuna karu-karu watèe nyan. Ikheun lé awak GAM, "Teungku, bèk inan ya, buya ta éh keudi Teungku." Pakat éh di balè na binéh neuheun, lôn ramé-ramé awak GAM mandum. Dak meukeudeupeue kèe meukuéh éh hai nyan. Ya seutôt teuntra malam nyan kèe-kèe bungkôh. Karu payah tu roh teupeugah. Ya kan? Watèe éh lôn roh sajan GAM, watèe weuek péng GAM kèe ka hai bi. Bukai dah peubuat ka keunan. Meunyoe meunan cit neukalon teuh, rupanya geupeumulia lé Allah nyang bak akhé kon bak awai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah umat nyang akhé, teunyata geupeumulia bak akhé. Adak tabagi juara neukalon kon teuh akhé. Lomba peuduek lhèe malam, bak terakhir baru bagi piala. Rupanya nyang meurumpok piala nyang terakhir. Ya, neukalon sampai uroe nyoe trok bak juara Lembu Isa dudoe ibi Lembu. Juara tiga. Awai juara tiga. Teududoe juara dua jatuh kepada. Teududoe juara satu. Nyang kok trép hék dah preh. Dengan jumlah nilai dari bulan. Hék dah preh. Dia kau awak kampung dah dia. Ya kan? Ternyata juara yang menang terakhir. Yang menang piala geupeugah lé Allah keuneuk bi keu geutanyoe adalah umat nyang akhé zaman. Ka geupeugah geutanyoe akhé, bèk trép lam saboh. Sini kalian. Yang kedua, puta kelebihan tanyoe umat Muhammad. Oh lheueh geutanyoe akhé Teungku geupeugah umu teupaneuk. Maka umat Nabi Muhammad han tem panyang umu. Nyang aneh doa panyang umu na. Doa panyang umu na, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi umu han tem panyang. Na Teungku Imum lheueh baca doa nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Ya Allah, Al-Fatihah. Bom reubah, innalillah. Doa-doa panyang umu, tapi umu paneuk. Rupanya panyang umu nyan kan panyang hana maté-maté. Makna dalam tawwil umurana beubeureukat umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu bermanfaat. Maka yue cok ju pulang bak Allah. Abuya Muda Wali, hai ni kok muda ni, paling muda. Ulama muda mantong Abuya Muda Wali. Sekitar umu-umu 40 sekian lah umu Abuya Muda Wali na lôn deungoe. Meuninggai geucok pulang lé Allah. Ulama paling hayeue di Aceh, di Aceh Teungku. Muda mantong geucok pulang lé Allah. Nyang keujeuet ureueng gét-gét Teungku bagah geucok pulang itu. Kiai Haji Zainuddin MZ, dai sejuta umat, ku muda that ureueng geucok pulang lé Tuhan. Sapa nyoe? Arifin Ilham, neueukot keu cukup hayeue zikir Arifin Ilham kan? Ureueng cukup muda, peurumoh geudua boh, pesantren geubi raya Teungku, geucok pulang ju lé Allah. Umu ka gét, udép lam zikir sabe. Maka nyang beureukat umu. Ahli nyan soe lom, Ustaz Uje, kana? Ustaz Uje, Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ahli nyan su geulagak dumpu, kok muda ureueng geucok pulang itu, ha? Nyang muda-muda bagah that geucok pulang, geu-eu asai kapah, ka gét, nyang bagah geucok pulang itu, ha? Bahkan tawwil umurana, umu bermanfaat, umu gét. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh, tapi bèk lôn peugah sapa. Abdul Somad peuet boh mazhab cara nyoe. Peuet boh mazhab. Tanyoe saboh mazhab droe teuh hana teupeue. Tanyoe nyang na paléh sagai peuet mazhab. Abdul Somad peuet boh mazhab jih. Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, nyang ban peuet boh mazhab cara. Carông that Abdul Somad. Bahasa Inggris jeuet, bahasa Arab jeuet, dumpeue jeuet Abdul Somad. Nyan kan beuna teupeue mi. Nyoe, tapi bèk neupeugah sapa nyoe rahsia. Hana trép cit umu nyoe. Kadang-kadang hana trép lé ka meuninggai. Abdul Somad. Ada nyan lé Abdul Somad langsung Abdul. Don cit galak that. Peugah Abdul Latif lé pun. Kan lé Abdul Latif mungkin kira Abdul Wahid cit brok watèe don. Bukai lé. Nyang peue dia tanyong nyan. Ka, meunyoe meunan umu paneuk. Watèe umu paneuk Teungku amalan niet. Umat Muhammad umu paneuk amalan kok cukup niet. Puasa sithon sigoe dia. Sithon sigoe puasa sibuleuen ke? Lam 12 buleuen ka sibuleuen teungoh ka sithon sigoe puasa. Habéh thon nyoe thon ukeue puasa. Ahli nyan seumayang lima uroe, siuroe limong goe dia. Lheueh taseumayang leuhô tu asa apoh peue keudeh. Lheueh nyan taseumayang isya sigoe, lheueh mugreb, nyan isya, suboh, singoh. Limong boh watèe sagai. Jak wajéb seumudép sigoe. Sigoe ka glah wajéb, ka habéh urusan nyan. Laén buta ibadat tanyoe teuma. Jakeuet, watèe troh, na, meunyoe na troh watèe, troh nisab, taboh jakeuet. Hana, hana taboh. Peue beu lagèe ibadat nyan? Ibadat tanyoe ubit, umu tanyoe paneuk, peureulée taneuk woe u akhirat, syeuruga ideh abadan abadi, beu-abéh, abéh-abéh ideh. Beu le that-that geubi macam-macam lam syeuruga. Seudangkan ibadat nyan, kiban cara teuma? Meunyoe bahasa tanyoe pangka ini teungku peureulée udeb beuseunang beutrép, mungken? Ha, rupanya Allah Taala geupeugah keu umat Muhammad teungku, itanyoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Apabila maté aneuk Adam nyoe puntông amalan. Watée puntông amalan teungku, geutamah hana puntông mandum. Rupanya na illa min salasin, lhée peukara. Na sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah nyan, tanyoe ka maté, pahala maté treun. Na aneuk nyang saleh, ileumé nyang beumanfaat. Rupanya nyoe keuh rak noe teungku amalan tanyoe nyang hana putôh. Maka ureuëng nyoe carông, sini kalon hai, ureuëng carông meunoe. Ureuëng carông peusiapan geuteupeue kareuna akhirat peunteng that-that beu le amalan gobnyan i donya han geupeubuet, maka geupeugah teuk beubèk putôh amalan nyan tu. Lagée akai ureuëng nyoe, lagée akai Teungku Sopian jih. Peugét balée lagée. Lheueh jak pidato peugét balée lom, peugét balée beuna seumeubeuet ureuëng, lheueh seumeubeuet ureuëng rupanya ureuëng nyan teuka jeuet ibeuet teungoh, ipeubuet gob. Watée ka jeuet ipeubuet gob, gob ipeubuet gob, ipeubuet gob, sambong-sambong. Nyang pahala jih teutap itreun keu ureuëng peurunoe phon. Meusti ka nyang geupeurunoe sidroe ureuëng jeuet keu teungku, teungku nyang geupeurunoe murit laén, peurunoe, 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 nyang pahala teutap, ka nyang ka meuninggai, tapi mantong itreun pahala. Nyan, ni carông akai tu. Carông akai nyan, geutak meupolitik udeb tu. Peureulée keuneuk éh-éh lam kubu, bui transfer lé kau. Kop kirém pahala keu gobnyan. Ha, ki lôn ka lôn seumiké meunoe ku. Ureuëng peugét pesantren carông ku. Watée maté gobnyan, mantong meudoa lé gob keu gobnyan, nyan geuéh keudroe keu lam kubu, ata gob kirém-kirém nyan, meudang nyan ka udeb. Ilôn na program barô bak lôn. Ilôn lôn pike meunyoe peugét dayah han sanggob ilôn, sekali lôn pike han sanggob. Ilôn reuncana meunoe, ulôn kalon nyang rayeuk that pahala lam udeb nyoe, that nyoe lôn seumayang nan teupat, inan ikong maneng ku, lôn woe i Trieng Gadeng. Beuplang bak dayah i Trieng Gadeng ideh. Lôn woe lôn piôh teuk inan ikong maneng, lôn kalon bak musala, ya. Bak musala ikong maneng tanyoe. Ah, Teungku Ahmad, Teungku Ahmad ureuëng Meunasah Barô sang nyan, gobnyan jeuet imum. Hana pat dong ureuëng ku sampoe u luwa, ilôn paih lôn dong, hana pat seumayang ulôn preh, lheueh gob seumayang habéh, "Assalamualaikum warahmatullah," ka jiteubiet ureuëng barô jeuet lom, sabab musala ubit beugöt. Lôn kalon cit, masya Allah, ureuëng po galon nyoe. Rupanya reupeuet jai pahala nyang geupeugöt musala, seumayang gob inan hana pre-pre. Geupeugöt teumpat kran bak itoh iék, itoh iék gob hinan, hinan peutroh hajat gob. Na teumpat toh ék, na itoh ék gob hinan. Alèh nyan taeu peugah Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Tameuseudeukah lé gata walau seuteuguk air, saboh glah ié tameuseudeukah. Awak galon nyoe saboh glah ié meuseudeukah. Kon miyueb. Ureuëng rhah ék, ureuëng rhah ié, ureuëng manoe, ureuëng seumayang, kub jai pahala ureuëng peugöt galon. Nyang keuchik ilôn lôn meulakée bak Allah, "Ya Allah, ilôn ka han ék lôn peugöt dayah, beu ék lôn bloe galon mantong." Neukheun amin hai deungoe. Ha, insya Allah. Nyoe kan nyang lôn peugah nyoe kareuna na gurée tanyoe Teungku Sopian droeneuh nyoe. Nyoe keuh saksi malam nyoe hai Teungku Sopian. Meunyoe lôn, lôn ék lôn peugöt galon, insya Allah droeneuh lôn peupré. Pré toh iék ngon toh ék, nyoe boh minyeuk bayeue. Bukan lé. Ka, oh, ka trok cerita. Ah, meunyoe meunan umat Muhammad umu paneuk, ibadat ni geupeurayeuk pahala. Ya, nyan. Idroeneuh ék neuseumayang 1000 rakaat, 100.000 rakaat ék neuseumayang. Ha, meunyoe han ék neuseumayang inoe, na nyang ék tapeubuet. Kiban cara tapeubuet, tabeudôh tajak u tanoh, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram lagée 100.000 rakaat taseumayang bak masjid laén. Ya, saboh rakaat. Man padum seumayang saboh rakaat? Paleng ubit kan dua rakaat taseumayang. Ha, ban taseumayang dua rakaat ka lagée 200.000 rakaat taseumayang bak masjid lah. Ma meunyoe roh teuh idéh Masjidil Haram meu-10 uroe, teungku meusti tajak umrah 10 uroe. Taseumayang ju 50 goe. 50 goe taseumayang ka 100 rakaat, takali ju 100.000 teungku. Ya, tajak u Masjid Madinah saboh rakaat lagée 1000 rakaat masjid laén. Ma meunyoe roh di Madinah meu-4 uroe taseumayang meu-30 goe inan. Kub jai ka pahala teungku. Teudawa keunoe bungkah jai lé gob hantom neuseumayang sunat goe droeneuh, tajaweueb ilôn kana taidéh ka hom ku. Nyan neukalon rupanya geupeurayeuk pahala lé Allah. Ha, seumayang sunat 70 rakaat simalam ék neupeubuet tiep-tiep malam. Ha, kan? 70 rakaat paéh tamubuet teungku, meu-20 rakaat seumayang tarawèh mantong hana paih imum lam keuneuen talakée geulawa teungku imum. Boh meusti teungku imum meunoe ék tamubuet droeneuh. Nyang meusti contoh, nyang 20 rakaat teungku imum, teukeudong imum meunoe geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih rak'ataini adaan imam. Allah, Allah, Allah. Tadi dia mau ni. Allah, Allah. Kan lagi, buet Thailand, buet Thailand ni tadi, buet depannya. Akbar. Nah, kan, teududoe ka geubaca Fatihah, meuhayôn, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyan lheueh seumayang, itanyong lé aneuk miet muda, "Teungku Imum, padum tarawèh malam nyoe, cit meurah bupah?" Beutôi Teungku Imum, 20 geuh beureugon. Neuweuek Teungku Imum, ha weh. Salah-salah Teungku Imum lakée geulawa lam gun. Bèk na mubuet lam gun, minah droeneuh, neujok bak aneuk miet nyoe, ban-ban muda-muda woe badai. Hai, na mubuet ngon droeneuh, poh 12 malam baru lheueh dakwah, baru lheueh tarawèh. Hai, ék kan? Nah, ni kalian. Tapi Allah Taala geupeugah meunoe, ku ha ék dan nan geupeugah laén ni Tuhan nyang geubri pahala trok 70 rakaat seumayang sunat. Peue pahala? Pahala ureueng jak beuet. Beudôh jak bak beuet geupeugah lam kitab. Soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, trok keunan hana geuba kitab. Na kitab hana geuba, apalagi roh hana geuba, peue ba. Na kitab hana roh geuba. Ahli nyan hana geuba buku, sabab na ureueng nyang hana kitab, buku keunoe buku geutuléh. Rupanya gobnyan geutuléh pih hana, geuduek keudroe. Bila peureulèe bahasa tanyoe tamah siputeuk, deungoe keudroe keudroe nyan. Inoe biasa teuka duek hana kitab, hana buku kon deungoe. Nyan meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang deungoe. Nyang keuh neujak aju, saya na beuet neujak aju. Hana kitab bèk, neumè buku, hana buku teungku hanjeuet keutuléh, neumè bantai. Cok bantai that lagèe na piet, "Assalamualaikum, Teungku," ék teugom com jaroe Teungku. Deh Teungku butai, lagak beuet Teungku meutuah lai, Teungku hai cukôp leumo, lôn uroe nyoe lôn woe di blang, bu cukôp that nyoe cukôp hék, lôn mandum pike teuntang hai lôn jak, tapi hom lôn karak, cit dak teungoh-teungoh, that lakèe meu'ah Teungku kadang teungoh, lôn maka lôn bak bantai. Gèt, kata goe duek. Aduh, kata goe keudroe tinai, Teungku seumeubeuet, tanyoe taseumeupeugah. Ih, Teungku lhèe ôn kitab nyoe, lhèe ôn beupeuen. Bak tagoe ju keudroe jih. Nah, ureueng ka deungoe lagèe nyan, ilôn ka pernah i kamoe, i kamoe kan, meunoe keu tuan. Kamoe nyang dawa-dawa nyoe kaya keu tuan. Nyan saudara, meukup jai saudara nyang po-po kalon saudara kamoe mandum. Teuh malam, teuh na meuhawa keu bagalon. Na bak simalam Teungku hai cem deungoe lôn jamok lôn that-that, lôn peudong moto-moto mulai aéh di lam musala kan, bak lam musala, bak galon keunan ripah-ripah angén na. Lôn kalon that ramé ureueng éh nyan dalam, mulai aéh tu rupanya na ureueng kok tumbom saboh nyang geuéh. Oh ma ya Allah, Teungku, lôn deungoe tu nyan, simalam beungoh hana deungoe. La ilaha illallah, lagèe lam musim kurnia teungoh. Simalam beungoh hana teungoh. Kira lôn duek nyang ka teungoh lôn jaga sampai beungoh lôn preh tuboh. Lôn preh, lôn tingat, lôn eu teungoh nyan, la ilaha illallah, ya Allah, lôn barô simalam ngon gobnyan han teungoh. Paki peurumoh gobnyan nyang ka meuthon lagèe nyan. Di peurumoh keu lagèe bak keuneupot Honda. Ucok aneuk geuh lé peurumoh, ben baju lok lé bang. Bukan, bukan tu cerita. Ka. Weh, meunan, oh, ka trok ya. Kan tuha lé. Apa lôn, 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 lôn. Umat Nabi Muhammad geupeuleubeh lé Allah. Rupanya ngon taduek teungeut bak beuet meurumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang sunat. Nyoe malam nyoe neuduek nyoe, ya, neuduek lam bôn, neuduek bak tanoh, neuduek meulabô rok nyoe bak neuduek nyan kadang dubna lé pahala geupeugah lé Allah Taala. Ya, ureueng nyoe nyang peugah dakwah malam nyoe na geupeuteubiet péng, kadang roh na geujok péng 100.000. Tapi 100.000 nyang geupeuteubiet keu dakwah malam nyoe dubna lé pahala kadang. Ya, meunan. Rupanya keulebihan umat Muhammad, umu paneuk, ibadat niet, tapi geupeurayeuk pahala. Kah keulebihan umat Muhammad? Peue lom geupeugah lé Allah umat Muhammad? Óh lheueh umu paneuk, ibadat niet, geupeugasien lé Allah. Umat Muhammad gasien. Doa-doa kaya na, nyan jipok aneh cit. Doa kaya na, hék dapat, hék kaya. Dah doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai nyang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah." Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Dua rumoh ka gadôh icangen. Geujeungeuk lam geurupoh manok, peuet boh maté. Heh, teuka la ilaha illallah, doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya umat Muhammad han geupeukaya Tuhan. Nabi tanyoe gasien sampoe uroe nyoe bunoe seupôt maté ikheun bak meulasah Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim. Lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Gasien Nabi tanyoe. Seubeunajih Nabi tanyoe kon gasien teungku. Nan teupeue? Kon gasien Nabi tanyoe, han geutueng kaya. Teukeuneuek bi lé Allah, sangkira geulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, donya nyoe neubi keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Cok yum udeh Muhammad, keu ka hana yum donya nyoe, kupeugöt donya nyoe siwab na droe keu Muhammad, cok donya nyoe." Tapi han geulakée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe geubi kaya lé Allah, han geutueng, itanyoe teutueng han geubi. Itanyoe hana pré babah-babah, "Beukaya, beukaya, beukaya, beukaya," meukuboh-kuboh ya bah, gasien muteng paneng. Rupanya doa meunoe. Ka lheueh nyoe ka panyang. Doa teungku kan, cit deungoe doa. Doa nyoe na nyang geupeuseugera lé Allah. Nyan hikmah. Doa geupeuseugera. Ban tameulakée kana meunoe. Meusti hana ujeuen, ya Allah, dan ku neubi. Begitu ujeuen, ya Allah, cukôp sungguh ka lawét nyoe that treb ka hana ujeuen neubi. Ya Allah, beu ujeuen keu ya Allah. Al-Fatihah. Teuleue-teuleue keudroe. Rupanya na meusti teungoh ujeuen geurudum geulanteue. Brom, kilak tiga brum ujeuen ku. Ka ujeuen. Alhamdulillah, takheun keunan. Ya, berarti doa mustajabah, geutueng doa. Ka saboh. Nyang keudua, na nyang tameudoa teungku geutueng lé Allah, tapi geutakhé. Tameulakée bak Allah teungku na 30 thon barô geutueng doa. Sidroe ureuëng plah lahé aneuk, ban lahé aneuk geukheun bak geuh aneuk agam, "Ya Allah, teungku aneuk lôn beusaleh, ya Allah, beumalém, ya Allah, teungku beumalém aneuk nyoe." Ék malém laju? Han, pajan malém? Rupanya umu 10 thon geujak jok u dayah keunan ucok trueng, 20 thon icok trueng, umu 30 thon meuninggai yah, iwoe aneuk nyan, iseumayang, idong imum, ibaca doa, jeuet keu imum i gampông. Rupanya 30 thon barô malém, barô saleh, 30 thon barô geutueng doa Tuhan. Nyang keujeuet kan tanyoe han jiba bak meudoa bak Tuhan lakée aju, Allah paleng galak keu geutanyoe galak meulakée. Allah watée seb syarat talakée bak Allah, meunyoe hana geutueng Allah malée geuh. Sebab Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Lakée ju bak Tuhan, walaupun secara akai manusia nyan hana cocok talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong teungoh geumagun. Han seb jamplé ubeut dua aneuk, beugeulakée bak Tuhan, "Ya Allah, jamplé ubeut dua aneuk, han seb, han seb jamplé ubeut, ya Allah." Sang-sang cocok talakée nyan bak Allah. Cocok. Watée taeu sang-sang han cocok, "Alah, jamplé ubeut dua aneuk, pi peugah bak Tuhan." Kan peugah aju. "Ya Allah, bawang hana lé. Ya Allah, teungku, ba Samsung T hana." Na lakoe sampéng, "Ka meujép aku." Kan pi peugah bak Tuhan, keu bak kée peugah keu bloe juga kan. Tapi bak Tuhan peugah. Ha, memang keunan lakoe, pura-pura peudeungoe bak lakoe, "Ya Allah, lé sapeue hana lé." Tamah lôn, lakoe lôn, ya Allah. Ha, udah. Lapor bak Tuhan. Allah kok galak keu ureuëng galak meulakée. Itanyoe teungku hamé ka ngon galak meulakée. Ya, meusti ngon galak meulakée, keunan ngon model sakaduek sampéng jukeh, "Tekok, Ibu. Tekok, Ibu." Dah. Meunyoe kamoe tonton lagée nyan, rot tabeuet bosol, kok, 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 ya kan? Tapi Allah kon meunan, galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Maka neukheun lé Allah, "Ud'uni astajib lakum." Ka lakée bak lôn, lôn tueng keu Tuhan. Ya, rupanya. Meulakée ju bak Allah. Tapi na doa nyang keu lagée nyan, lheueh nyoe rot talakée, lheueh talakée geubi aju. Na nyang lheueh talakée 30 thon barô geutueng. Na nyang talakée geubalek Tuhan, kon lagée talakée nyan. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, geuba bunoe. "Ya Allah, beukaya, beukaya." Sidroe gadôh. Icangen gadôh. Manok maté, heh, dikhem geuh. Ikée doa kaya na pre-pre, rupanya gasien ku aju-aju dikhem geuh kan. Rupanya bak dikhem nyan saba geuh nyan. Rupanya geubalek lé Allah Taala singoh ukeue geupeutamong dalam syeuruga gara-gara saba. Nyoe geulakée beukaya, rupanya tamong syeuruga kon ka kaya geuh. Nyan geubalek doa Tuhan. Tuhan hana geupeu aju keu jih. Sebab lagée lagu lawét nyoe keunan ikheun-kheun lé nyang teungoh viral nyan. Kadang bacut geubi leubeh, kiban keuh aléh tanyoe lam donya. Kira-kira mah. Geubi pangkat ngon jabatan, ban Fir'aun kadang taduek keu raja. Ha, maka han geubi Tuhan, geuteupeue Tuhan, nyoe meunyoe kubi nyoe lagée Fir'aun jih. Maka hék talakée han geubi. Nyan meunan doa. Tapi syarat meudoa nyoe cit deungoe. Syarat bak tameudoa Allah geupeurunoe bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta an yustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng, kheun Allah. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geupeugah syarat Tuhan, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dausa. Nyang keujeuet meutuléh lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai ureuëng meuiman, pajoh beugét, barô beuramal saleh. Pajoh ilée dulu, awai pajoh ngon beuramal saleh. Meunyoe tapajoh gét teungku, ék tabeuramal saleh. Rupanya meunyoe makanan hana gét, ha ék beuramal saleh. Nyan syarat. Pruet peusoh daripada benda hareuem. Bék sampai pruet ubé raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beubi ya Allah teungku kamoe beuseulamat iman. Aneuëk lôn beutamong syeuruga mandum ya Allah. Neubi ya Allah keu lôn aneuëk nyang saleh ya Allah. Ukeue keuneuk jak umrah." Al-Fatihah. Pruet ubé raya. Geutanyong malaikat, "Lam pruet peue?" Lam pruet nyoe péng aneuk yatim. Nyoe péng dayah, nyoe péng meuseujid. Geutanyong malaikat, "Kukroe meujungkat laki ku langét, ka teupeue droe." Bék sampai pruet ubé raya tapajoh korupsi. Na ureuëng kheun, "Oh, bék meunan lah teungku, bék peugah-peugah kamoe pajoh-pajoh korupsi. Adak teungku-teungku pih ubé raya pruet lawée nyoe." Oh, beda, beda. I gob raya pruet ngon korupsi, i teungku raya pruet ngon khanduri. Tiep malam khanduri kiban raya pruet. Alah kamoe teuga that meudie, teungku lôn Teungku Sopian pih ka diet habéh. Itong jakrong dulu, padang gusoi dua cit nyang hana pakai teungku ieng guna apa dapat ieng. Bukan lé. Bukan lé. Oh, hana pun dek, ulôn pula kemah tu kata guna orang yang dua. Hai dakwah ni keu ulôn. Hebat kamoe keunoe, ada dakwah je keu, sebab ni hanya betul subhanallah dakwah, ada dakwah ni betul. Ulôn hana ulôn dengar dakwah ni, apa keu mah. Bukan lé. Kau akan doa cerita. Meunyoe meunan, meunan ku. Nyan ngat geutueng doa lé Allah Taala. Iji cara tameudoa lom sineuk bék uteuk. Bék uteuk na, nam karat na. Iji tameudoa bak Allah, bék meukoh that doa teuh nyan hanjeuet ngon Allah. Meukoh that doa. Ahli nyan bék meuatô that Tuhan nyan pih bék. Na, nan doa. Nan doa meukoh that doa. Na ureuëng meunoe geumeudoa bak Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ilôn hana peugah lé sapeue bak Droeneuh. Karena peue-peue nyang keuneuk peugah cit ka teupeue mandum, bupeugah mandum. Al-Fatihah. Anjir. Anjir, meudoa meunan. Geupeugah hana peugah lé, ya Allah, ka teupeue mandum, bupeugah mandum. Anjir, Allah keuneuk deungoe peue tapeugah. Maka peureulée peugah. Oh, peureulée panyang umu, peugah bak Tuhan, Allahumma tawwil umurana, neupeupanyang umu kamoe. Oh, beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana, beuseuhat tuboh, ya Allah. Beutrang até, wa nawwir qulubana. Oh, beuseulamat iman, sabbit imanana, ya Allah. Nyang peugah bak Tuhan, peureulée aneuëk nyang saleh, Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulée lakoe-lakoe beugét, peurumoh-peurumoh beugét, ban saboh rumoh beugét. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina, zuriet, cucoe-cucoe kamoe, qurratan a'yun, nyang seunang mata, ya Allah. Peugah bak Tuhan. Peureulée beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Jadi na doa mandum, hanjeuet peugah bak Tuhan, hana peugah lé, ya Allah, ka hana peugah mandum, peugah man. Hanjeuet, nyang meukoh that nyang peurtama. Nyang keudua, meudoa nyan hanjeuet halo that, meuatô that Tuhan. Na doa-doa meuatô Tuhan? Hana? Aci deungoe nyang doa meuatô Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Alèh nyan TV merek LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Meucat meuatô Tuhan nyang meudoa. Oh, bak meuatô that rumoh limong boh kama nyan na meukeudua. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama, meunyoe kayèe seumaram sikang geutueng. Alèh nyan beuna TV LED, AC merek Toshiba, LG nyang geutueng jih, eh. Nyan jih kalau ka geuboh tu Honda merek Scoopy, Nmax itu kita. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak aglah beumeutuléh mama papa, trok panjang di aju. Hana payah halo that. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang putéh, nyang tari, nyang salihah." Ka jeuet nyan. Putéh, tari, salihah ka jeuet. Bék ato that. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, ya Allah, kulét beuputéh, aneuk jaroe beupanyang-panyang, keuieng beurampéng, mata beumeukeureuléh, bulée keuneng, ya Allah, lagée seumut beuriréng, idong beumancong, babah beuubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Neubi ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông, ban meureumpok ka lagée boh iték angsa. Meudoa. Kita gato doa. Lakée lakoe bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn, ya Allah, nyang ganteng, nyang saleh." Ka jeuet, ganteng, saleh. Laén bukan prank. Nyoe kan tamah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang, beubeuhe tungang, idong beumancong, ya Allah, kulét beuitam manis, bulée keuneng beuteubai, misée beulagée iku tupée." Trok bak nyan gato doa. Trok lagée tu malaikat kaya lema tu. Bukan deh. Kamoe tunjukkan hanjeuet meulakée, tapi bék meuato tu Tuhan. Ka lé, ka, na deungoe minggu dia. Ka, ka. Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeugah lé Allah gasien, alèh nyan rupanya hikmah geupeugasien han geupeukaya lé Allah. Nabi tanyoe gasien nunggu. Keupeue geupeugasien? Bék panyang peusoalan di akhé. Rupanya ureueng gasien hana lé teumanyong. Aci neueu keu contoh, watée sweeping bak jalan, idong peulisi bak jalan, nyang i-sweeping soe teungku? Ureueng kaya nyang jak ngon moto, "Prit, pinggir, Pak. Selamat malam, meunyoe malam, selamat siang, meunyoe siang. Mana suratnya, Pak? Surat-surat kendaraan, ikalon lam moto sama siapa, Pak? Tolong hidupkan lampu meunyoe malam." Alèh nyan boleh buka pintu belakang, Pak, ka buka pintu likot. Meunyoe jameun huköm nyoe na AC, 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 ipeuék lam moto, jak di eta. Ini apa? Meunyoe le taba kofor, geuthat jai, geuthat trik, peuriksa. Ini apa, apa? Ibuka kofor, boleh buka, tanyoe dan seutôt kunci. Itiyoe ka teuikat tah-tah dan jak iho Jakarta, meusi rupanya ka iploh teungku isuet bajée-bajée. Itanyoe barang-barang bahaya, bacut si uyueb keudeh that-that. Ai teungku dua kolor ngon bajée kutang, pane jak peuduek i watée. Ipeulisi nyan iluek bai tarek nyan, sang roh itarek dua kolor nyang ka beukah punggong nyan. Ka hen ceukem di nan, ka dudoe peulisi-peulisi ceukem. Ka dudoe ikheun, "Ya udah, udah, Pak, berangkat, Pak." Ka 2 jeuem baru berangkat. Nyan Honda i-sweeping tiep uroe. Ha, bak lampu mirah nyang dong, soe teuh lampu mirah? Honda dong, moto dong, meususon moto dong, Honda dong. Ureueng gasien geujak ngon tangen na geuda. Hana, hana leubeh ureueng gasien di donya kamoe. Teungoh sweeping bak lampu mirah, ureueng gasien geujak ju keudroe. Ikheun lé peulisi, "Pak, lampu merah, Pak, jangan naik sepeda." Geutreun, geucok tangen, geubulang. Lewat lampu mirah, geupeuduek lom, geuék lom, ikheun, "Pak, kok naik sepeda, Pak?" Geujaweueb, "Ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Kok jadi nyalét mah, jak naik sepeda. Ternyata ureueng gasien mudah pemeriksaan di akhé. Tanyoe gasien hana le seumayang, nyang le seumayang ka ureueng kaya. Tanyong bak ureueng kaya, na seumayang, awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah. Pertama nyang geupeuriksa di akhirat seumayang, geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Ujoe ureueng kaya, "Na, na, tapi lôn tinggai." Kujeuet lôn tinggai, sibok. Sibok na bot, teungoh lôn urôh bot, na moto beko lôn urôh nyan, moto jak bak jalan, perusahaan, keudè macam sibok le that keutinggalan, tinggai seumayang. Beuploh ribèe thon hana glah-glah ngon seumayang. Geutanyong, abéh glah seumayang geutanyong, "Na puasa?" Beutôi lé ureueng kaya, "Hanjeuet lôn theun deuk malaikat, asai ka lôn theun deuk ka keunong lambung lôn." Ka hinan beureumasalah, abéh nyan geutanyong, "Na boh jakeuet?" Tuwoe lôn, lôn pike ureueng jak u blang, sagai boh jakeuet ureueng meukat na payah. Ilôn deh hana lôn jak beuet, hana lôn teupeue malaikat ka beureumasalah lom rat. Geutanyong lom lé, "Na jak beuet?" Ureueng kaya han geuteumé jak beuet, sibok bak jalan keudroe. Uma hana lôn teumé, hana watèe keuseumpatan malaikat. Geutanyong lom pula, "Na jak u tanoh suci?" Ka tuwoe lôn kôb jai ureueng kaya-kaya, toko geumeutingkat, hana geuteumé jak u tanoh suci. Na amar ma'ruf nahi mungkar, rupanya na macam-macam le that. Bak geutanyong bak ureueng kaya, ureueng gasien pane na le deh. Bak ureueng gasien lagèe nyan cit ban, tapi na nyang hana geutanyong ku. Bak ureueng gasien, di sini kan, bak ureueng na seumayang. Tanyong bak ureueng gasien, geutanyong lé ureueng gasien, ho tajak mah hana seumayang. Tanyong lé malaikat, kadang sibuk, hana sibuk teupeu lah. Ilong bot hana, moto beko bukan, moto jak bak jalan ha, moto pribadi ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Moto remote ku trép dari ubloe lé aneuk miet, hana ubloe. Na keudua tanyong ureueng lhèe 50 peugah pane péng ku. Hana ubloe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka keubah bak malaikat, ka curhat bak malaikat. Ikama malaikat ke? Seumayang nyan, lheueh seumayang maghrib malaikat duek-duek meuratéb-meuratéb, ya, preh Isya, lheueh nyan lheueh Isya, lheueh pajoh-pajoh buan, seumayang Isya, habéh seumayang Isya, ya, ju. Kemudian malaikat hana nonton TV, hana TV pun dah nonton. Nyak kuat nonton TV bak rumoh si pulan, uroe nyan lhèe malam, kujak kuyak u sinetron, malam keu lhèe aneuk lôn, ateueh kursi, aki kutoe malam kupeuet kunci pintoe, tapi mah hana kujak lé kamera. Bereh keu malaikat. Habéh lheueh seumayang, na puasa! Beutôi lé ureueng gasien, sabé-sabé lôn puasa, malaikat. Man peujeuet sabé-sabé, hana peue pajoh. Hana peue pajoh, puasa-puasa keudroe. Na jak beuet, beutôi lé ureueng gasien. Bak binéh dayah rumoh na. Jak, jak, keunan laén, jak malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meusti tajak bak pasar malam, na buka pasar malam na kan. Ilong aneuk miet limong. Dikira keudroe malaikat, balon 20 ribèe saboh. Nyang balon, balon jeuet popo nyan, 20 ribèe saboh. Ma aneuk miet limong nyoe kubloe nyan keu 100. Ma 100 ribèe malaikat keu gata bloe breuh saboh sak. Tabloe balon angén lam pruet, man tabloe breuh keu gadah angén lam pruet aneuk miet limong tu kau. Ha, mupeue uroe ka na apui pajoh-pajoh nyan, habéh-habéh ma payah mubuet hana lôn jak. Keunan bak dayah aju malam, lé adu-adu ngon abi nyan, deungoe-deungoe surah po nyan. Cit na lé ureueng nyang ikat buet, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igak ngon meunoe kampung poding lé ngon beulukat. Tambah darah teuh na kikah gob. Na lé ureueng siat kikah saboh, siat lé kaméng ka posting na tambah darah. Ya, suat. Suat bajèe likot deh, ya, urat kan beurungu raya, wah, ya, kabur saboh brok pajoh, nyang keunan tambah darah. Darah keu beureukan cit 80, lheueh pajoh si kaméng nyan, suap, baru 120. Nyang keutiga, 120, geuwoe rumoh, pajoh boh iték masen, bak that lom idong leubeh 80. Tambah darah nyan. Teuma ureueng nyang na sen pane droeneuh, ibak bak khauri si kaméng, tawoe rumoh, tapajoh susu, tapajoh mangat-mangat, bieng, udeueng dan sebagainya. Udeb nyang man darah. Kita tensi darah itu suap 160 dah. Ikheun lé awak rumoh sakét nyoe, "Pak, payah neudék ôn sôk, Pak." Tawoe tacok ôn sôk, tablender, tapajoh ju, tajieb ôn sôk. Dudoe suap tabeurangkat lom, iprek sahalom, mantong ka ék ju 180. Itanyong na neujak ôn sôk, ka lheueh lôn jieb, ôn hai patéh payah han. Neuwoe rumoh neucok pot-pot ék-ék leumo neublender. Ha. Itanyong hék dah beutôi, ureueng gasien geupeu ék leumo keu ticon tiga ngon si kaméng gob. Ha, meunan hai kon tahina ureueng gasien, hana neupeugah. Nanti kan ada bahas itu baik gini lah mengejek dak ureueng gasien. Ka leubeh nyoe gasien hai bangai ha. Oh, deungoe dakwah. Kira-kira ibu. Ka geupeuleubeh tanyoe ureueng gasien lé Allah Taala. Nyoe geuh bèk neupiké ureueng ban ka kaya ka seunang, nyoe kon tapeugah keu ureueng kaya kan. Tapi na cak jawaban nyan seunang. Tapi kebanyakan ureueng, ci neu ureueng kaya nggu, ban geujak ngon moto, moto kulagak, muam, cuma moto, suap, bak khauri kan, bak pesta, bak idong moto, siap idong moto. Ci neukalon, lagèe lam filem nggu, geujak ureueng kaya. Ibu dah supir jak buka pintu, prit, buka pintu. Tapreh, gitu. Nyan keuceungoh jeuem lam treng-treng. Rupanya deng, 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 tungkat lé itu nyang lhèe boh api nyan. Ka itreun tungkat nyan, la ilaha illallah, peue robot di dalam buet. Kemudian itreun tungkat baru meuculok aki sipatu bebek, oh, dia teng, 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 sipatu jak ni. Kapreh, pandai teng bang jak, kamoe nyoe jak. Nyang ka tuha, ureueng kaya tapi meunoe geujak bak khauri. Nyan ureueng kaya. Tanyoe gasien nunggu ngat RBT, ukuran galom mirip, ka lheueh tatreun nyoe. Itu RBT, neutreun nyoe, Pak. Neutreun, oh, oh, oh. Dari jauh bukun, "Enteuk kubayong kau, apa?" Ya, itu kelebihan saya ureueng gasien, ureueng kaya, teuh geujak bak warong, sapeue nyoe baju sayang demi Allah. Teuh ka lheueh péng, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Teuh ka geupanyang umu lé Allah, ka geupeukureueng keujadian, geupeusakét, itu teuma-teuma nyan. Watèe ka geupeuleubeh hareuta Tuhan, ka geupeukureueng nikmat laén. Péng, oh, ma, peunoh kantong, teuh ôn mirah mandum dalam, tapi ban geutreun bak warong, teuh nyoe peue deh, si kaméng bak, oh, ma, ma. Nyoe peue deh, keurupuk muling, aduh, asam urat. Nyoe peue deh, kareng, oh, ma, gatai, alergi. Nyoe peue udeueng wat han keumah, kolesterol. Meunyoe peue ta de nyoe kot muloh, umah jeuet cit, asai ka keunong muloh cit kai beudoh laju gata. Meupeue ka lheueh mulai si kaméng, nyoe manok, manok gampông deh, kan manok kota apa, hana lôn pajoh lé that. Manok gampông deh, uma kreueh that. Dumpeue salah, udah cit lôn pajoh nyan, tiang listrik ka curong. Péng cukup le, nyoe minyeuk ilôn na keujadian. Ipakat lé ureueng kaya tiga, i Medan, i Medan, ipuet-puet bak saboh kota Medan. Dudoe ipeugah hinoe mangat pajoh boh nunggu, piôh duek warong Aceh, piôh duek, watèe piôh nyan sah, rupanya gobnyan siap bang peuduek bu beuo, geucok keurupuek sagai nyan keurupuek nyan geuyue gureng peuduek lam cupé, boh tomat geucang-cang ngon boh timon, geucang-cang ngon gicak. Muwét-wét saboh kota Medan boh timon ngon boh tomat cang ngon gicak. Oh, ya. Ikai bai buet manok nyan juga hambong. Tapi dah muka bukan dengan nyan, jak pajoh boh timon ngon gicak, apa macam kena, hidup ya Aceh ulak barang, langsung pajoh ke puele ibu. Ya, lagi-lagi. Tanyoe ureueng gasien kok mudah nunggu bai peugah cit nyoe, si kaméng jeuet, that trek aku preh. Dudoe bai cawa-cawa hana lé si abang, kuah mantong nyan, nyan ka boh. Hana lé bang tinggai beulangong tho, nyang na nyang pat, nyoe kota udeueng wat, oh, ma pah dah. Bai peugah uma nyoe hana lé udeueng wat, pak si manok gampông, jeuet cit. Bai peugah eungkot muloh, paih cit. Hana lé en pak eungkot surée, jeuet cit. Ipeugah pak nyoe sapeue hana lé ka jula ka pon lé, nyang na tinggai beulacang ngon ubi cit ata ka biasa, beuet laju. Beuet laju. Ka hana susah tanyoe ureueng gasien. Itanyoe sapeue hana nyan tinggai jeuet, di ureueng kaya dumpeue na, hana dumpeue hanjeuet pajoh, ya kan? Soe laba? Laba that geupeugah ureueng gasien lé Allah. Nyan keujeuet Nabi tanyoe geupeugasien rupanya. Tanyoe geupeugasien hikmah lagèe bak nyang na puasa. Ka seuôt, sabe-sabe puasa malaikat. Na jak beuet sibak dayah ini sampéng dayah tinggai. Lhèe peukara sagai tanyoe ka na lhèe macam ka mantap that. Na seumayang, puasa, jak beuet, ka abéh urusan. Laén, entah keudéh tanyong lé malaikat bak ureueng gasien ci neubayar. Jakeuet, jakeuet keudéh. Bak keudéh, na boh jakeuet. Beutôi lé ureueng gasien. Peue boh? Peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet ngon boh. Nyang lawét nyoe hana peusapat lé keudroe, nyang seulama meuninggai nyoe sidin lawét nyoe peusapat. Ha? Ka deungoe kami. Meunyoe meunan bak jakeuet pian tanyong bak ureueng gasien. Sebab jih jakeuet watèe le harta, ban ka na, ka trok nisab, baru wajéb ya. Meunyoe gasien meublang teutan, keudè dan utang jakeuet mah. Ka pre pertanyaan tu, bang? Oh, ka saboh. Alèh nyan masalah jak u tanoh suci, hana tanyong bak ureueng gasien. Bak ureueng kaya tanyong na jak u tanoh suci, bak ureueng gasien peue tanyong? Bak tanyong na jak u tanoh suci. Beutôi lé ureueng gasien, lôn malaikat nyang peugah baroe. Bèk u tanoh suci, keu u tanoh mirah, u tanoh awam, u jak, u jak. Ureueng nyan na keuneuk jak, engkat linto sidon. Ka buet di lam moto, lakèe péng, 150 jak awam, na péng nyang kudron dah. Ya kan? Ah, leubeh ureueng ya. Rupanya umat Muhammad geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Ka, silakan. Umu geupeupaneuk bèk panyang desya. Umu geupeupaneuk desya hana le. Kiban neupeubuet desya umu paneuk. Na reuncana keuneuk beuzina 100 thon umu 25 ka meuninggai. Keuneuk that hikmah nyoe tapeugah buah habéh-habéh nyoe keulebihan umat Muhammad. Ya, meunan. Rupanya geupeugasien, ahli nyang geupeugah macam-macam. Sangkira kaya pun Nabi Muhammad paling kaya lagèe haba bunoe. Nabi Muhammad kan sangkira geulakèe beukaya. Ya Allah, neubi lôn beukaya, ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn. Ka geujok jih Tuhan. Meunyoe geujok donya nyoe keu Nabi Muhammad, kon tinggai tamah sipeue teuk sagai Nabi Muhammad. Ya Allah, dan ku lheueh neujok donya nyoe mandum keu lôn, ya Allah. Ilôn bèk meuninggai-meuninggai, ya Allah. Hana meuninggai. Hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keubah peue nyang geulakèe Nabi Muhammad geubi lé Allah. Takah hana meuninggai-meuninggai Nabi Muhammad. Keucuali geubalek doa lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, lôn beumeuninggai, barô meuninggai." Nyan ban sayang Allah keu Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad kon nyan geulakèe bak Allah, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahsyurni miskinan wa ahsyurni yaumal qiyamah masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah, neupeuudép lôn beugasien, wa amitni miskinan, neupeumaté lôn, ya Allah, beugasien, wa ahsyurni, ya Allah, neupeusapat lôn yaumal qiyamah." Ngon bak uroe kiamat masakin, sapat ngon ureueng gasien-gasien. Nyan Nabi geulakèe beugasien, beugasien. Tanyoe bak babah beukaya, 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 beukaya. Nabi tanyoe geulakèe beugasien. Nah, nyan doa Nabi tu. Nyan sabé Nabi sering doa, "Ya Allah, neupeuudép lôn beugasien." Nyan doa nyan neuku Hong Teungku Imum, bèk neuk baca-baca nyan. Doa, doa Nabi, tapi nyan baca, nyan teupeue makna lewat nyan lakèe poh. Meusti meulasah Teungku Imum doa nyan geubaca, tajeuet kheun amin. Aneuk miet muda nyang ku bunoe sebentar ramé, aneuk miet muda nyang meuté-meuté tak wayang untuk baca nyang seragam malu. Aneuk miet meusti teupeue doa, makna doa, baca doa, bunoe Teungku Imum. Allahumma ahyina, teuma ramé tu. Allahumma ahyina miskinan. Ya Allah, neupeuudép kamoe, ya Allah, beugasien. Jiteupeue makna lé awak nyan. Allahumma ahyina miskinan, neupeuudép beugasien. Itu lé awak nyan likot. Teungku Imum macam-macam. Ikamoe malam meupeugah uroe lawét nyoe. Hana meu-éh lé malam meumita péng uroe malam tutuek leubo-leubo lakèe beugasien droeneuh. Nyoe éh neuduek Teungku Imum neuduek, hana duek droeneuh lé. Tapi ci doa tabalek, bèk gasien talakèe, bukan ya Allahumma ya Ghani, ya Allah, neupeukaya, jiteupeue lé awak nyan likot itu, amin, amin, amin. Ha? Nah, tapi Nabi ni geulakèe beugasien. Nabi Muhammad kok istimewa ni. Dalam na manusia lagèe Nabi Muhammad, watèe meuninggai geujak malaikat maut, geulakèe idin geutarek nyoe. Na ureueng lagèe? Na, malaikat maut geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum ya Muhammad." Nyang geueu Nabi tu malaikat maut, pulang sang lagèe putôh tuleueng meutat-tat Nabi Muhammad, geudoh gulèe lagèe. "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi, "Man anta, soe gata?" Geujaweueb, "Ana malakul maut, lôn malaikat maut, ya Muhammad." "Malaikat maut nyoe, peue peubuet gata keunoe?" "Muhammad, tugaih lôn Muhammad, lôn peucre manusia, lôn peucre peurumoh ngon aneuk, lôn peucre peurumoh ngon lakoe, lôn peupisah aneuk ngon ma, lôn peuteubiet ureueng dari rumoh raya, lôn peulop lam seupôt, dari peungeuh lôn peulop lam seupôt." Abéh geucerita malaikat maut. "Nyoe keuh lôn malaikat maut, malaikat Muhammad." Malaikat maut nyoe. Peue na pakat malaikat maut? "Lôn jak keunoe Muhammad, amanah Allah geujak cok nyawöng gata Muhammad. Tapi Muhammad, meunyoe na idin gata, ya, meunyoe na idin gata, meusti takheun, 'Oh, lôn cok. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakèe idin lôn jak woe." Na ureueng lagèe nyan keujadian? Hana. Hana manusia lam donya nyoe nyang lagèe nyan geujak malaikat maut geulakèe idin. Hana. Bak tanyoe pakon hana geulakèe idin, ci neujaweueb sigoe. Bak tanyoe teugeutarék nyawöng tanyoe lé malaikat, pakon hana geulakèe idin? Nan tukang? Hana geulakèe, Teungku, sabab adak geulakèe pih hana soe bi. Nyang geujak hana geulakèe pun lakèe masih hana soe bi. Soe nyang ka bi, Teungku? Meusti geujak malaikat maut, geujak lakèe, geujak tarék nyawöng tanyoe geulakèe idin. Eh, Nabi. Sinoe meunoe contoh. Ban beungoh malaikat maut geujak bak rumoh pula SD. "Assalamualaikum, Bu SD." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu SD." "Man peubuet keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin bak droeneuh." Usul lé Bu SD, bèk macam-macam malaikat maut. Lôn aneuk miet nyoe cukôp hék, manyak that aneuk miet ubit lôn peurunoe. Aneuk miet SD cukôp hék dah peurunoe malaikat maut. Nyang peugah satu tambah satu 2 minggu. Peue jra lôn malaikat maut lôn peugah bak droeneuh, awak nyoe sabé ilôn pih bak ilôn bak geulasa nyoe ni pina-pina lé keupala sikula droeneuh. Ilôn ka limong goe ka inoe sabé-sabé, asai geulasa bak lôn, peue jra lôn malaikat maut. Ka jak curhat bak malaikat maut. Usul malaikat maut, hai Bu SD bèk panyang that haba droe, meunyoe hana idin lôn cok nyawöng droeneuh ho lôn jak lôn. Usul lé Bu SD bak SMP lah neujak. Kemudian malaikat maut jak bak guru SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh na idin." Usul lé Bu SMP, bèk macam-macam malaikat maut. Ilôn neukalon nyoe aneuk miet nyoe. Nyoe barô SMP awaknyan. Nyoe teungoh lôn peurunoe fisika, biologi keu awaknyan, kiban cara lah untuk masa akan datang. Nyoe teungoh, pokok jih teungoh taciptakan tongkat estafet. Nyoe tongkat estafet tuju keu awaknyan, tongkat awé lôn cok ulôn. Hai Bu SMP, bèk panyang that haba droeneuh, lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin, hana idin malaikat maut. Nyoe hana idin ho lôn jak, bak SMA lôn jak. Geubeudôh malaikat maut jak bak SMA, SMA pih meunan jijaweueb, yue jak bak awak kuliah. Di awak kuliah pih jaweueb, hai malaikat maut, kamoe barô meucok S1, troh até neuk cok nyawöng kamoe nyoe reuncana keuneuk jak Malaysia jak cok S2. Nyang ka tamat S2 pih peugah, hai kamoe ka lheueh meucok SS, nyoe reuncana taneuk puwoe kulkas sagai u rumoh. Meutroh até neuk cok nyawöng kamoe malaikat, i kamoe cok S2 nyoe dalam meuteumé rasa péng peumeurintah uroe nyoe. I kamoe ka lheueh peuduek bak kantô SS2 ka, tapi mantong wék-wék kamoe. Itanyong malaikat maut, mulai SD kujak sampai S2 bak awak kah memang hana idin keuneuk cok nyawöng. Ho kujak lôn kheun malaikat maut. Tuwo lé awak S2, keudeh lah, bak dayah neujak. Ma bak dayah neujak. Beudôh malaikat maut bak dayah neujak. Rupanya dayah-dayah barô-barô ni lagèe nyoe, bana da balèe padum boh. Geujak, "Assalamualaikum, Teungku." Mantong Teungku kalau rot ka abu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe lôn malaikat maut, lôn cok nyawöng droeneuh, na idin, Teungku." "Beutôi, Teungku nyan." "Kamoe dayah barô mantong malaikat." Barô mantong dakre, barô nyan. Barô paleng manyang bajuri. Leuempat balée-balée barô peudong. Man troh até neujak cok nyoe, nyoe lom barô. Kamoe hana trok meusithon pih lom nyoe. Seuôt lé malaikat maut, meunyoe han jeuet bak droeneuh Teungku ma ho lôn jak, kareuna nyoe dayah barô, ikeu dia bak yah jih, jih ka 7 thon keuneuk jak. Udah jak bak dayah jih, "Assalamualaikum, Teungku. Nyoe lôn malaikat maut, lôn jak cok nyawöng droeneuh, ngon idin bak droeneuh, sabab dayah droeneuh ka treb, ka lôn jak bak dayah jih, jih ipeugah keunoe yue jak, droeneuh ka treb bacut." Beutôi Teungku nyan, kamoe musala teungoh bangon. Ha, galom boh ramé. Tapi uroe nyan kan na anggota dewan ipeugah inoe, ipeugah aspirasi kali nyoe keunoe gom nyang keuh hana tatu'oh lom janji awak nyan. Keu kamoe kan peugah laju nyoe. Teuma, malam baroe kan baroe, kitab Mahli nyoe, ipak, buluka ka kreueh meunyoe kulah ipak. Man troh até neujak cok nyawöng lôn. Ma ho lôn jak Teungku, rupanya Teungku-teungku pih brok kah itu. Hai, nyoe bagian nyan, bèk salah. Bèk enteuk kai hap Teungku ka, keu keu lom. Ka. Rupanya meunyoe bagian nyan, geuseuôt Teungku nyan, kamoe barô 5 thon, bak dayah jih lah neujak, Teungku jih sakét keu nyan, ka treb, ka stroke keu nyan. Beudôh malaikat maut keunan bak Teungku nyan jak, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn jak keunoe, lôn soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Ma peue rencana?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh." Meunurot peugah Teungku dayah-dayah nyang ka na jih, droeneuh ka sakét ka 5 buleuen. Geubeudôh Teungku nyan geudong, geupeugah jaroe meunoe. Ka seuhat lôn malaikat maut. Seulama lôn pajoh-pajoh kulét usen ka. Ka mangat badan lôn. Ibrah stroke ka hana ka puléh lôn, uroe nyawa. Mau cit lôn jak, ikut deh bak dayah jih lôn jak. Jih ka 15 thon dayah jih. Rupanya jak keupada nyan, nyan keuh Teungku nyang cukôp tuha, nyang keuh nyan Teungku nyan nyang na geuakai. Assalamualaikum, malaikat, assalamualaikum, waalaikumsalam. Soe droeneuh? Lôn malaikat maut. Jadi ka padum boh dayah lôn jak-jak, itunyok keunoe bak droeneuh, jak cok nyawöng droeneuh. Bak droeneuh kiban na idin Abu, geuseuôt lé Abu nyan, lôn pih ka tuha, lôn meumon hai lé droeneuh. Ya lôn eu HP, peuet kacamata ka pokok jih macam ka lôn peugah nyoe ka min, pokok jih ka padum goe min nyoe, min nun we ha tinggai bak Salomon. Kiban man bak droeneuh, neucok ju keudeh, lôn jak saho pih han ék lé, lôn seumeubeuet pih han jeuet lôn beudôh lé, ka leumoh that, ka laén, ka sakét ban saboh tuboh lôn, hana lôn cit ka apa-apa putôh harapan, neucok ju keudeh. Pati na idin bak droeneuh Abu, na, hai meunyoe ka janji Tuhan lagèe nyan kiban dan neupeugah. Rupanya watèe geuneuk cok na mi, sampai geuseuôt lé mi, malaikat maut, bèk macam-macam. Lhèe boh teuk aneuk miet ka lôn kawin. Geuseuôt teuk lé malaikat maut, "Meunyoe han jeuet bak droeneuh mi ho lôn jak." Nyang jijak keunoe soe? Dayah Bladeh, daripada dayah soe. Kalau ukuran malaikat maut 10 thon meuwèt-wèt, meusaboh nyawöng geumeucok. Ya, neukalon. Nyang keujeuet bak tanyoe hana geulakèe idin geucok nyawöng, tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, kelebihan rupanya. Geutanyoe umat Muhammad Teungku geupeugah-gasien, bèk panyang pertanyaan di akhirat. Peue lom kelebihan umat Muhammad, beu teuk, saboh teuk mantong ka habéh nyoe. Rupanya kelebihan umat Muhammad di akhé singoh, watèe uroe kiamat singoh, rupanya watèe uroe akhirat umat Muhammad na nyang ka geupeulop lam nuraka, geupeuteubiet di Tuhan. Ka lop lam nuraka na teubiet. Meusti contoh meunoe. Watèe ureueng ka lheueh geupeulop lam syeuruga, geupeulop lam nuraka, ka habéh masalah. Ureueng lam nuraka ka geugunci pintoe. Ureueng lam syeuruga geugunci pintoe. Beudôh Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, jak saweue tanyoe kan. Meusti dak pasal tanyoe teungoh geuduek-duek ngon tanyoe, teungoh meukhém-khém ngon tanyoe, nyan keuh barô taeu Nabi Muhammad, takheun bak Nabi Muhammad, "Wahai Nabi kamoe, Nabi Muhammad, that treb kamoe rindu keu droeneuh. Lam seumayang kamoe meuseulaweuet keu droeneuh, watèe buleuen Maulud kamoe peugöt Maulud, kamoe peugöt dakwah macam, lôn kamoe rindu that keu droeneuh." Teungoh peugah-peugah nyan geutamong malaikat. Geubri saleuem keu Nabi, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." Geutanyong Nabi Muhammad, "Soe kirém saleuem?" "Awak keudè bungkah." "Hai awak keudè bungkah nyang pat lam syeuruga mandum, soe teuma tukang kirém saleuem?" "Nyang kirém saleuem nyoe nyang lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Ma awak keudè bungkah na lam nuraka?" "Rab tikhan gampông." "Man peue salah awaknyan?" "Nyan, meunyoe salah hana lôn teupeue di lôn. Pokok jih awaknyan kirém saleuem, awaknyan lam nuraka, awaknyan ka peugah grup jih." Ban geudeungoe lé Nabi Teungku nyang keu geuplueng laju Nabi keudeh bak nuraka. Pakon geuplueng Nabi bak nuraka? Nabi pernah neukheun bak nuraka, "Hai nuraka, la yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah umat lôn beuh, man kana misqala zarrah. Ureueng nyang na beuôt thèh basa Aceh, ubeuet that-that minal iman. Na iman lam dada. Peue iman? Patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman lagèe haba bunoe. Na ipatéh keu lôn, ipatéh keu Tuhan, bèk kakeubah jih lam nuraka, bèk kakeubah, bèk kapeukeuka. Rupanya ban geudeungoe nyan Nabi geuprueng laju keudeh geukheun bak ureuëng jaga pintoe nuraka, bak malaikat nyang jaga pintoe nuraka. "Wahai malaikat nyang jaga pintoe nuraka, buka pintoe nuraka, bagah ka buka." Krum geubuka pintoe. Apui nuraka hum, hum, u luwa nyoe teubiet hum that-that tu. Hai duek lam nuraka di apui. U luwa nyoe teubiet hum, hum apui. Bai kalon Nabi Muhammad, ya tren apui, uyuek itreun. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Ya, Nabi teuiku Nabi Muhammad iplueng apui. Trok tanyoe teungku apui yub di teungoh watée. Kau tamong bang, dah trek aku prank. Ikeu lah apui nuraka, tamong rukok dan bangkeh na dalam. Kan? Rupanya teuiku Nabi Muhammad, ya trek apui yub iplueng bang kabeh iplueng apui maka teutiek-tiek ureuëng dong. Ya ureuëng nyang tudong ya. Engkai piôh apui nyang ka seungab ya. Nyan keu meurumpok ngon Nabi keudeh, Nabi pat kambong. Keudeh buka, peuhi. Ngon peubuet keunoe, umat nyang peubuet keunoe, "Ya Rasulullah, agak banyak kamoe nyoe dakwah tiep malam. Pokok jih kamoe nyoe dakwah peugah jui, pakat tujoh lapan sambung. Nama nyang hantom seumayang teuka." Meulasah ukuran ka bak binéh beusi peugah. Hang keuma nampak cit meulasah u laôt iba geuh. Mantong beukeu ni, agak banyak ni nyan nam udeb meunan, insya Allah meunan lah udeb kamoe, agak dayah bak binéh punggong. Tu jalan teumang gadôh tajak u laôt tapi. Ha, meunyoe meunan ka patéh keu lôn, oh ya Rasulullah, meunyoe patéh keu droeneuh cit luar biasa, kamoe patéh, kamoe peugah dakwah-dakwah peurayeuk droeneuh ya Rasulullah. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet. Nyan keuh geucok nang geutanyoe lé Nabi Muhammad, geupeuteubiet geujak teumanoe lam krueng Al-Kausar, baru geupeulop dalam syuru. Nyan keulebihan tanyoe, dak ipajoh-pajoh lé apui nuraka, saiman bèk gadôh, na teubiet. Tapi umat Nabi laén hana teubiet. Meusti umat Nabi Nuh teungku ka keu lam nuraka nyoe, grok-grok cen-cen. Kheun bak Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neucok kamoe." Beutôi Nabi Nuh, "Oh, ha, ha, cara meudoa." Nyoe lam apui ka yue cok, meulang ié jameun laju kucok. Hai umat Nabi Nuh, lam ié maté dong kan? Watèe ié raya, meulang ié laju kucok, lam apui ka yue cok, ka lakèe ma. Bak geudada lé Nabi Nuh, "Oh, ma, ku sakét, oh, ku sakét." Pakon na ureueng bantu, hai tem bantu. Ya, tapi tanyoe keulebihan geutanyoe, na Nabi Muhammad, nyan keuh adak teukeudi pih tamong lam nuraka tanyoe iman bèk gadôh, beubiak cok Nabi Muhammad. Nyoe keuh nyang talakèe tanyoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Kamoe, ya Allah, malam nyoe, ya Allah. Kamoe ureueng nyang na di gampông Bungkah nyoe, ya Allah, Teungku. Kamoe nyang ka hadir malam nyoe, ya Allah. Jadi kamoe desya ngon Droeneuh, ya Allah. Kamoe kon keuneuk lawan Droeneuh, ya Allah. Kamoe cit han sanggob kamoe lawan Droeneuh, ya Allah. Droeneuh teuga, ya Allah, kamoe leumoh, ya Allah. Kamoe, ya Allah, peue nyang kamoe peubuet tinggai seumayang, ya Allah, kon reuncana lawan Droeneuh, ya Allah. Tapi, ya Allah, Teungku, kareuna na Iblih rayu kamoe, ya Allah. Kamoe malam nyoe nyang hadir nyoe, ya Allah, han cocok lam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Le that maksiat kamoe, cit hana cocok lam syeuruga Droeneuh. Tapi bèk neubeutôi lam nuraka Droeneuh, ya Allah. Ka lam syeuruga han cocok, ya Allah, lam nuraka bèk neubeutôi. Hai meuteun apui nuraka, ya Allah, tutong apui rukok 3 minggu sakét. Cuma, ya Allah, neupeuampon desya kamoe malam nyoe, ya Allah. Neupeuampon desya kamoe, ya Allah, nyoe kamoe raya that desya. Lam kawan nyoe nyang neupeuampon desya, ya Allah. Teungku nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah, tukang dakwah. Kali nyan panitia dakwah. Kali nyan awak deungoe dakwah, ya Allah. Neupeuampon desya mandum, ya Allah. Neupeuampon desya tukang dakwah, awak deungoe dakwah, panitia dakwah, awak bibu keu dakwah, ya Allah. Awak meuton, ya Allah. Neupeuampon mandum, ya Allah. Beutroh Nabi kamoe singoh jak cok kamoe, ya Allah, dalam nuraka Droeneuh, ya Allah. Hai mi meutuah neubuet jaroe, ya Allah, Ahlussunnah wal Jamaah nyang jeuet buet jaroe, neubuet jaroe, tameudoa, mudah-mudahan begitu, ya Allah.